Waiata, boys. Here we go, boys. Yeah. Everyone in. Everyone take a knee. Everyone take a knee. Wai o tu mai mō ana koe kei te wai anō ki e au ki te au ki te au rangi whakatiki ngā whakatiki rāro i mārangara. Te rā uki rā taku manu nui nā tāne ka pau atu ki roto ki te pukahere mai a pukia mai a rawe a mai a whakatakaia. Rā taka te uri a moe a koro i runga koro i rāro koro i tāwhiri mātea ki whanau ki koe tū mai ai. Hei rā tama te oni nui kahu rā tama te aroroa te kau whakanui te kau whakarangi te kura mai te kaweu te tere kawe atu kawe a tai o i tū tama tō piritia. Hō atu whakatua hō atu whakakiuka. Ngaru inga atu ngaru inga mai runga te tama wahine raro te tama tāne hūkina wenawe. Tēnei te waka ka whakaitia e te waka o Porourangi, e te waka o Māui, e te waka o Paikea ka tukuturu e Rangi ka tukuturu e Papa ka tukuturu o Putu whakamaua kia tīna. Haumi e, hui e. Here we we. Here boys, start well. Kia kaha, boys. Mō te iwi. Good luck. Kia kaha Ngāti Porou. Mō te iwi. Tahi. Rua. Push. Push him. Spread out early release. Write that down. Two, earrings. One leg. Rua. We're here, we're here. See, that's what you know, you need to start bringing behind. We need a match here. We need a match here. Boys, we're 1 minute in. It's all Boys, check out these middle pairings here. This is where we're going. Yes. This is where we strike. This is where we strike. One. Hey! Complete puts. Toru. This is five. Good shit. Four. Four. Five. Hold tight. Yes, get your spot. Two minutes down, boys. Hey, just connect and go together. Just connect will do. Toru. That's right. That's right. Akina, boys, Akina. Hey, one thing on defense, that just get a good push in, eh? Yeah, 1, 2, 3. That's our goal on our thing. Who's won that? Who's our links? Yeah, hey. Nine, match the energy. Go! Momentum shift, eh? Momentum shift there. Stronger, Manaia! Are you going, you here big or left? Are you going big or left? Well, let's go power, eh? Power. 11 to go, boys. I think it's 3 now, go 3. I think it's Great touch! Manoa! Boy, yes. Fuck, I should have bombed it to the wing, boys. Great platform. Hey, good stuff. Good rucking set. Good rucking set. Way to get us straight forward. Hey, touch my stand. Let's win the grind. Hey, win the grind. So we have to do is win this grind. If we're going to stop here, pump tires. Yes! Yes, yes, yes! Sonny. Oh, get a point! Port! Point force! Point force! Yeah, Tommy! Nice, boys! 9 to go, boys! 9 to go! Volley, volley, volley! My son. Same thing. Yep. Go, Manaia! Hey, great shape! They're lost! They're lost! Great shape! Hey, that's the picture, eh, brothers? Power. Good work on that touch. They're going down 2 hands. So you can afford it. That one. Get him! Get him! Make a jump touch! Yes, well done! Well done! That's all right. Yeah, good Beautiful pass. 8 minutes, boys. 8 minutes. Stay in that. Next 4 up. Next 4 up. Same thing. Same thing. Come on, Chris. Pahe, you Pahe. Look at him, yard, boy. 0. 2. 3. That's 3. 4. That's a great set. That's a completed. Who's Alex? Chauncey, Sonny. One more. One move. One move. Boys, 7 minutes. Hey, control. Shorty, shorty. 7. 1, 2, 2. Strike it on. Strike it on. Hold. Just needed to be 2014, eh? Here we go. I'm with you. Stay in it, boys. Stay in it. Boy! It's shifting. Boys, it's a grind, eh? 6 minutes, boys. 6 minutes here. Strong in our touches. Oh, no, no, just on that finish. 5 minutes left, boys. 5 minutes left. 5 minutes left. Come on! The energy's gone! The energy's gone! Let's just get to ground. Get to ground. Opens it up. Get to ground. We don't need to move the ball to get them in the spot. We can go early. It's 2-2. Get people in spots that they can get into. And then we just run it. Awesome. We'll just get to those preferred things. We need to start looking to go behind us. 4 minutes, boys. 4 minutes. To the box, to the box! Instead of just switching through the stacks, so you just slide in on top. Kula just come off. So he'll ruck. I'll look like I'm done. Yeah, yep. So you see that. For sure. Good set. That's a great set. Great set. 4 minutes, boys. 4 minutes. Yours, Ruth! Yours, Ruth! Yours, Ruth! Go, Ruth! Go, Ruth! Yes! 3.5 to go. 3.5 to go. Work, Ruth! Work! Good boy, Ruth. Good set. It's three, Manaya. Touch footy, lads. Here we are. Let's go. Go, lads. Where our wings? Minutes to go, boys. Get our 4 minutes. spacing tighter. So that winger's got to come in all the way. Fletcher's Go, links, links. We got to pop out from behind our middle. That's links. Tuck early. You know what we can do off that pick? Early release of that filing cake, we get a 2-on-1. The links in tight, the winger's holding. Passive, yeah. We need the wings just to come all the way to us. So we're throwing long to nothing. There's no manipulation. Just delay. He knows, but he just needs to hear it. 2.5, boys. 2.5 left. Good Nice pass! Well done, Christian! Hey, go straight on your corner, Manaya. They weren't used to doing. They weren't used to doing. Make out! Boys, 2 minutes, 2 minutes. Bring it back, boys. One strike. Go away, boys. Over. Alex going to just title when we start finish. The title will give us a big passive. Narrow it up so that we sort of get up. Strong in our touches for three. Go round, play, play, push, push. Strong, strong, strong. Boys, a minute left, eh? A minute left. Hey, stuck in. Clear focus around strong in our touches. Strong. 1 minute, boys, 1 minute. 1 minute. Tahi. Complete. Just need a complete time. 1 minute, 1 minute. Can we stay alive? 1 minute on the dot. Or 40 seconds. 40! Go get it! Go get it! Go get it! Go get it! 30 seconds. Stay there. Go, 10 seconds. 1, 2, 10. Flash, flash. Tahi, tahi, piro. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. We're there now. Yeah, out. You might have to go 5. One he's jumping in. One he's jumping up to me. Yes. Let's go. Yeah. That's a complete. Who's our 1 and 2? Kia kaha ake o tātou pana on defense. We can afford it, I reckon. Our link, who's our link? Boy, pause. They working man. They working man. Manoa, dude. Good boy, Manoa. Three, 3, 4. One, Chris. Chris, Joanna. Chris, let's go. Come on, tell me. You're too slow to switch from D, tech to D. Fucking stay on. Nice catch. Let's go. Let's go, Till. Yes! Good work. You've got one move. Final. Final. Good work. Left, Chris. Left. Hey, dummy. Hey, dummy. Get up in there. Stay on. Yeah, Blake, Chris. Nice ball to net. Good D, boys. Good D. Let us scramble. Hey, that's a complete. Let's go. 3 minutes down, boys. 3 minutes down. You've got to be hard on yourself. Chill out, chill. Ty, lead off this middle. Should we wait for Papa? Good, see it, movement. Let's go, urgency, boys. 11 minutes, boys, 11 minutes. Give the time, boys. Easy. Yeah. Keep working. Next step. Next step down into the box. Ready? Come on. Let's go, Danny. Push, push. Go. Go, boys, go. Listen, you've got to offer something. Yes! Yes! Let's go! Fall down! Fall down! Fall down! Stay on for the whole set, son. 10 to go, boys. 10 to go. Let's go. Push, push. Good boys. 50, 60. 3, 3, 4. Good fake, son. Chris, let's go for 3. 4, Chris! Hey, we're in here, it's a grind now. Who wants it? Who wants it? Boys, 9 minutes now, 9 minutes. Boy, roll. Good boys. Yeah, good to go now. Stay on, stay on. Good, Bruce. Yeah, 9 minutes, boys, 9 minutes. Four, 4, 4, 4. Yes. It's all right, Here we go, Chris. Give us a left here. Chris, defense here. Let's go. Put it in. Let's get ready to foot races, boys. Keep the right middle. Boys, 8 minutes, 8 minutes. Go forward, boys, go forward. Boys. Hey, let's go, guys. Go, boys. Sal, good boy. Yes! Yes, yes! Let's go! 7 minutes, boys, 7 minutes. Come on, boys. Let's stop right here, Razor. 7 minutes, boys, 7 minutes. One way, boys. One way. We got the middle. We got boy. Listen, that one we need. Hikina, hikina, hikina. Fine. We'll try to grind. We'll try to grind. Hikina, Ash. Hey. Kristen, get up there! Get up there! Let's go, Ruth! They're coming to you! Get up, Kristen! Kristen, get up! Forward! Hey, let's go square to control. We just need to go forward. Yeah, maybe Chauncey will go next. We'll bring a middle. We're going to go full speed through the middle. Bookie, that's you. Yeah. Luke, stay in. 9, 9. Hey, let's look in. Let's go. Boys, boys, energy. Come on. Hey, this is too shit. Let's go. Go hard. Go back. Boys, we can't tuck the ball. Hey, I need to dig in here. Boys, we can't tuck the ball away. Hey, time wasting. It's our ball. Brandon, give me the ball. That's our ball. Hey. Yeah! Let's go, 5 minutes, boys, 5 minutes. Hey, strike every time. Go, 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 go. Let's go. Come on, go, go. If we get a stop here, we pump tires and we get that transition. Sweet. Everyone on the board. Everyone in. We can do 4 minutes, boys. 4 minutes. Time. 140, 140. What's the score? Up by one. Yeah. 1.5 to go, boys. 1.5. Up, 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 up. Let's go. Let's go. Go, Joe. Yeah. 1 minute. 1 minute. 1 minute. 1 minute. 1 minute, boys. 1 minute. Awesome, man. Hey, wait, Mamaia, complete. Johnny, complete. Oh, we still have to get there. Get there. Hey, oi, three with me, three with me. Stop, how long, Jacob? Okay, how long? 40 seconds. 40 seconds. 40 seconds. 40 seconds. Go get it. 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 Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing, because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Do you think the other sports kind of owe Touch a little bit of like thank you for developing? There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited Touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Money. Fill it up here now that we've got people out. One more in with Ethan. Good pen. Nice trade. Players and referees 37. I'm on the anyway. Oh no, there you are. It's us, Adam. This way. Must be you forward. Forward. Another one up forward. Chris, you'll kind of stay hard on the swing. With our full three balls. Out of there. Yes, sir! Put again! Go, go! Mark, mark! Final seal, 40 men. This is the semi-final. Doubles. Number 4, Draw versus Maniapoto. Semi-final, 9:40 round. Field 1, these two men. Number 4, Kirikiriroa versus Maniapoto. This is the semi-final. Field 2, 30 men. Semi-final, Weraroa versus Raukawa Kereama. Field 3, 40 men. Semi-final. Who's gonna go? Chase, are you? Bryce, you with us? What do you run us? Run us? If that's not on, I'm like, I'm I'm feeding you anyway. They'll be tough four. Alrighty, morena, morena whānau mā. Hey, I have just had a bit of an nosy over there at this market. So support our pakihi Māori, all of our kai, all of our taonga, all of our amazing vendors that have made the trip here this weekend. We want to support our local businesses here, whānau mā. So maybe amongst it, I'll do a bit of a roll call as to who's here and what they've got on offer. And actually some of them have donated some of their taonga for us to give away as well, whānau mā. So if you get it on the win, I'll explain how you can do that very shortly. I want to give you some free stuff. Whānau mā, so go for a bit of a nosy. Have a look and see what's on offer. And if you're lucky with a beautiful smile, I might make it worth your while. Ka pai, ka pai. Bad passing. I thought Junior would be too. Alrighty, whānau mā, if you are parked by field 6, congratulations, you have won the Lift Your Car Award. We've got a PE386, that is a Vitz. You need to move. NRZ673, that's a van. You need to move. PCR881, Mitsubishi, Databolt, and UBL 081, that is a Kia. You need to move as well. So if those are your cars, get into the move, whānau mā, We were supposed to run a different play. We were supposed to get Lee kind of pick up and right, but the lower in the house of like people in the Kid. Chris, are you going? Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a huge impact in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in soccer. And the guy, the manager, stood up and said, right, we've fundraised, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo, because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And we sort of call it now, our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build. It's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients for projects, it's the very first thing we talk about. It's not the last thing, it's the first thing, because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's very, very powerful. prize for best dancer. Congratulations to Hinare, who just won a Māori Spartan cap, trucker's cap. Well done, bro. See what happens when you randomly dance, mate? We reward your dance moves. Kaz, Christy. I was going, where'd she go? Yeah, I thought, oh, there's some shade. Oh, yeah. Yeah, but then we end up like next to Tamatoa, 40 men to the final two, please. Sally, can you come around the corner? Yes, yes, we do. If we lose, it's not my pick, eh? I'm not picked. So they can't blame us. Yeah, that's fucking cool. You guys using my umbrella, eh? Are you all feeling good? You guys just take a deep breath through the nose. And yeah. And out. Brothers! Nice, Hayes. Up, boys, up. Clever, Goose. Yes, boys. Yes. Four. Four, boys, four. Hey, Ricky. Hey, that. Hit that, boys, hit that. Nice, Dante. Yeah. All day, boys, all day. Yes, boys. Use it up. Let's go, Noku. Oh, just attack the touch up, boys. Don't do nothing. Go, go. Yes! Hey, boys, boys. Boys, boys, listen, listen. When they do a middle kick, you know, their links are right in here, and their wingers are coming in. So Cam, get up! Stay on the feet, stay on the feet. What's up, boys? Next one. Go, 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 go. Get order, get order, get order. Quick, always chase those out. Play job! Play job! Yes, boys! Get up. Nice, boys. Nice, Lucky. No, the winger does. The winger's chilling. Come on! Yeah! Away! Go! Nice, boys. Come on. Come on, we're locking arms. There, hey boys, just keep at it, keep at it. Opportunities are there. Give him a good touch. We'll go link again now. Yeah, boys! Go, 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 let's go, go! Just be confident in your attack. There's actions coming up. Just trust it. Bring on whatever you guys can do. We're staying out. Go forward out, Joey! Put that 7, boys. Put that 7. Here we go. This one. Hey, go for that 7. So look at this winger. Look at this winger. He's all the way inside. Yes! Out ball! No way! Leave that. Go away, watch them go. Watch the long ball, go. Garvin and Little, the thing where you give a kick that correctly and punish the loop. Make a hit, help him! Touch Taylor. Wait, go, get off there! Get off there, hurry up, come! Get up, Let's go, everyone sit down. Come up. Go. Do you think the other sports kind of owe Touch a little bit of like thank you for developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited Touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. And boys, when they go to their box, they're going to their box and they're trying to shift it all the way out to the swing, so we all got to be ready and available. Nice kick. Let's go, 6 touches, nice and strong. Stay in there now. No, we're not going to do it. Go. Go. Let's not run, boys. Come on. Let's go. Boys, hard deep. Yes! Good work, Cooper. Work out. Work that neck off. Work it. Work, I need player. Work, nice, work. Yeah! Faster! Yes, sir, Joey! Yes, sir! Make sure the boys are having water. Hey boys, if you're not comfortable with that mantle, just hold a normal line. Yeah. Sweet. Work, lads! Creeper, link, creeper, link, creeper, inside. Nice, Joey! What's the call out? What's the call? What's the fucking? Alrighty. If you are the owner of a black Nissan SUV registration FYG662 covered, that's not a car park. You've got access to the car park across the stadium. No one can get out. Black Nissan SUV window FYG662. Work out, work now, work. Work now, we're back to normal, no far. No one wants to be towed on finals day. Work now. Come ahead. Good shit, Kona. Work now, work. Two middles, two middles, two links. And your water, please. Yes! Yes, Marky! Man, boy, man! Man! Right, let's go, boys. Get one back, hey, get one back. Okay, score for score, eh? Down by 2. Same thing now. Now they won't see you coming now. Oh, yeah, and figure it out, figure it out, take it. Got them up here now, eh? Go, Dante! Let's shift. Right, Joey, that's us. That's us, Joey. What he's up to? Nice case, Ricky! Yes! Come! Come! Come, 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 come! Wait, good, come! Get off, get off, get off! Ricky, go! Get off! Go! On there, boys. Go on. Yes, get him. Yes. in, but we've got option to pass. Go, go! If you're feeling a bit peckish or a bit whānau, you can go and jump in amongst our amazing our local businesses, our pakihi Māori that we can do as well. Try the donuts, they're delicious. Sorry, I'm trying the donuts, they're delicious. I'm about to try the strawberry. And I've heard the salmon salad is fantastic as well. I'll read out who's here very shortly. And we've still got a few taonga that have been donated from some of these amazing vendors to give away as well. We're going to figure out how we can do that. Hey, vendors can be by tournament control and just to have a bit of dance, and you never know. You could win. That's where comms comes, boys. Darryl didn't know what the score was. And then someone shot there, someone shot. Well, where was our link? It's a lecture. He didn't go on. We need to get our numbers up. We got our whole pod. Do you have yours? Do you have a middle just drop him up there? Early red. Just check the ball around now. Move the ball. No, no. You were, but fuck. I couldn't say my feet down it. Then I was like, oh, fuck it. Darryl, come! Darryl! Yeah, us out. Cooper Hayes. Get up! Izzy, that's yours. That is yours, Izzy. No, it ain't. No, it ain't. Touch, touch, touch. Yes! Yes! Touch there! Wait, get out there, let's go! Come on, boys, get the ball, you don't have much time. Wait, get there! Run, run! You gave that to them, but not us. Come and help us! This middle takes you. That's why it doesn't work in that. That's why I tried to tell Taylor to chop that. Because I was like, the massive hook that way, it's not like it's square. Yeah, no, I'm chopping the hole. I'm spinning left. So I'm gonna, I'll judge. He hits me for the left, I'm spinning left, and I'm chopping right. He hits the Oh, yes! Go down, go down, go down. That's it. Hey, you're on. Yeah. Down. Oh, it's twice, please. Nice boys. Let's go. Get ready to drop in. Go on the out. Go on the out. Get ready to drop in. Easy. Get down, boys. Knees up, knees up. Ah, move the ball out. They're all just dropping off. Hey boys. Boys. Let's go. He's on the link out. Eyes up, Phil. Move the ball around now, the minute that it's dropping. Yeah, that's why I came back to that kick. Yeah, fuck, I was chopping that whole too. Dude, that 14, I fucking don't know what he did now. Yeah, he's. Yeah, I'll go lecturer. Hey, pilot. Nice, boys! Energy for the past minute, boys. Cooper, Cooper. Yeah! Get it, get it, get it. Go boys, get down, get down the box, get down the box, you go, get down the box. Let's go, score off this, eh? Over. Go Izzy! Over! Go Alex, let's go. Nice. Oh, nah, all good. Oi, let's go. Up the rock! Hey, play now! Hey, play now! Hey, play now! Now look at the side. Now we'll get it this default, default. Yes. And finally, a big congratulations to Te Rohe o Manukau 35 women. They have won our Bailey's All Together Better Award. Congratulations to Atawhai and her team. It's Te Rohe o Manukau. They've won a $200 travel voucher thanks to our friends at Bailey's. They're all together better. Joey, corner! Corner in the middle though! Go, go, go. Stop it, boys. No one's not winning. Come over. Stop. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraise, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients for projects, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Nau mai hoki mai e te whānau, aroha mai, ā, i mahue i a mātou ngā meneti tīmatanga e rua, nā te kaha wera i konei i Rotorua, arā ko te rangi tuarua tēnei o te whakataetae pā whutupōro Māori o te motu. Kei te kite tātou. Ehara i te mea kua mahue tētahi piro, heoi anō. Ngā mihi hoki ki a Whakaata Māori, nā rātou tēnei kaupapa i tautoko, otirā ngā kaupapa hākinakina katoa, tamariki mai, pakeke mai anō hoki. This is the final Open Men's game we will see here on Field 4. Kua kitea hoki e tātou tēnei kapa o Ngāti Hine. Ko te hoariri i te rangi nei, ko Tauranga. Perfect conditions today. It's actually perfect conditions yesterday as well. That was Tauranga there. Got a an intercept. Me uaua ka kitea ētahi hapa ki konei, nō reira, ka, kāore e kore ka whai wāhi ngā hapanga katoa kia whai hua ai te hoariri. But what a fast game this is. Ākuni tātou mōhio ai ngā kapa e rua nei, engari ko te aronga i tēnei wā ko te kite i ngā momo nekehanga a ngā kapa. Ko Ngāti Hine tēnei, i toa i a rātou te tukinga i tū ki konei ki te pātiki nama 4 i nanahi nei. Ana, ko te hoariri i nanahi, uh, ko tērā o Ngāti Tūwharetoa. Ā, ahakoa he pātata tērā kēmu, i te hau rua tuatahi, hoki ora mai a Ngāti Hine me te toa i te kēmu mā ngā piro e rima ki taku whakapae. Heoi anō, ko Tauranga Moana te hoariri i te rangi nei. Tauranga in the white, Ngāti Hine in the black. This is TJ Sionati Falau. Mahi takitahi kia whakawhiwhia e Ngāti Hine tā rātou piro tuarua o te tukinga nei, ā, kua hipa te rima meneti. Nō reira, ko Ngāti Hine tēnei, Ngāti Hine takes the lead. Fast game here. We don't expect anything less. Hot conditions. We did have a slight breeze yesterday, engari, kāore he paku hau i te rangi nei, ana, e rongo ana tātou i te mahanatanga, i te wera anō hoki. And it's only 10.30 this morning. Wherever you are watching from, e rere ana ngā mihi ki a koutou. This is Ngāti Hine with the ball. Opening the field nicely here. Playing with emergency. Ehara i te mea ka kite i ngā hapa mai te kapa nei, mai Ngāti Hine. Engari, hapa atu, hapa mai, no doubt Ngāti Hine will want to make sure to capitalise on that hapanga. Mahi i te taha ārai. Kia riwha. i tētahi piro, te pironga tuatoru mā Ngāti Hine. Ngāti Hine toru, Tauranga kotahi. Hei whakamōhio atu ki a koutou 15 mineti ki ia haurua, so it is 15 minute halves, around 2 minutes for a break. Engari kāore e kore ko te hiahia o Tauranga kia whakawhiti anō i te rāringi piro. They won't want Ngāti Hine to get a bigger lead. It's only early days yet. We're only halfway through this first half. But this is something that we've seen from Ngāti Hine all competition, running good triggers from the ruck. Keeping up their hands and scanning as well. Seeing if there's any breaks. And that's Namara whā nō Ngāti Hine. Whitu miniti na, ki tēnei taha, i tēnei taha o te pātiki ko ngā, ko te pae hihiri uh, o te kapa o Tauranga Moana. You can hear the Tauranga camp to our side here, where we're filming from. E, ngana ana kia noho tonu te kapa, and look at that. Touch is called, but the referee agrees. Passes out to the middle. Wow. Na, kua karanga te kaiwawao. Kei te kōrero ki tana hoa kaiwawao, mēnā āe rānei, kāo rānei, kua eke. Ana, kua eke te kapa o Tauranga. Just had to have a paku kōrero e ai ki ngā, ki te nama e kīia nei, ko Ty Stevens tērā i whakawhiti i te rārangi piro mō Tauranga, so it is 4-2. Ko Ngāti Hine tēnei e arahi tonu ana. We spoke about Ngāti Hine when they did play on this field yesterday. He kaupapa nui kua kawea mai e rātou. Mixture of old and young and experienced players. Ana e waimarie ana tātou ki te kite i ngā momo kiriata i ngā pae papori katoa. Ai ai ki a Ngāti Hine, ko te oranga a hinengaro, tā rātou e whai nei, tā rātou e whai whakaaro nei. It's all about mental uh, health awareness. Ana kātahi ko te kaupapa pai ko tērā. This is Tauranga Moana. And their new set of touches. Hoera Stevenson. Dummy to, I think that is Brody Heke. Karekau e ai ki te kaiwawao. That was number six. Great defence here. Ko Tauranga Moana e aru ana i tā rātou piro tuatoru. See a few new players come on the field. Ty Stevens to Asa Wīmotu, Wīmutu, back to Witi Hahuhunga Wīhapi. Ka whakaingoatia e au te kapa o Ngāti Hine. Nama tahi, Zealand Prime. 2, Tama Hawken. 3, Takoha Rōpati. Ana, kua kite ake tātou. And I think that's Takoha there. I think that is him. That is him. Takoha Rōpati. His team credit him. Ngāti Hine Touch credit him for all of his mahi, his commitment to his iwi, and for building Ngāti Hine Touch to what it is today. Arā noa atu ngā mihi, kua ranonga, kua kitea e tātou. Nō reira, ka mihi ki a koe Takoha. Number 4, Cameron Board. 5, Tamitai Wihongi. 6, Thomas Webster Polland. 7, Tiopa, Pira Soti. 8, Jovantre Terry Crummer. Nama iwa, Paul Kaiaua Kurukanga. TJ Sionuti Falau in number 10. 11, Finn Barnett. 12, Hendrix Tusa. 13, Tamatoa Rōpati. 14, Alden Kake. 15, Samuel Clark. 16, Manarangi Ariki Selwyn Cecile. Coached by Wiremu Neho Arai. Ko te kapa o Ngāti Hine e pupuri ana i te pōro i tēnei wā. E arahi ana hoki mā ngā tatauranga e toru, we've got two minutes to go, e rua meneti e toi ana. I tēnei tukinga ika āwhiro, this is the open men's e te whānau. Kua tangi te whio, nō reira tērā pea koinei te pā whakamutunga āe rā, half time. Ko Ngāti Hine tērā e arahi ana mā ngā tatauranga e rima ki tā tauranga e rua. Kia ū tonu mai ko te haurua tuarua e haere ake nei. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your support her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Nau mai hoki mai e te iwi, tēnei te mihi atu ki a koutou katoa. I tēnei te rangi tuarua ngā whakataetae pā whutupōro ā-motu Māori nei mō te tau 2025 e tū ana ki konei ki Rotorua. Ka rere ngā mihi ki a Whakaata Māori, mei kore ake rātou i kite ai tātou i ngā, i ngā kēmu katoa i te mea e ono ngā pātiki e whakapāohotia nei e Whakaata Māori, ka mihi ki a Māori Plus. Also, a big mihi to our sponsors. You'll see them in the bottom right corner there Bailey's Real Estate, Caltex, Nativa, and Apollo Projects, which enables us to share this event with you and your whānau. Nō reira, e mihi ana, thank you so much for your sponsorship. Me Te Taura Whiri i Te Reo Māori e tautoko ana i te whakamahinga o te reo Māori i ēnei hōtaka katoa. We are in the second half of this open men's match. I waenga i te kapa o Ngāti Hine, pupuri ana i te pōro i tēnei wā. tuki atu ana ki a Tauranga. Great defence here by Tauranga. Down by three. Hitting the line here with real intent. Me te pirangi kia puta i tā rātou haurua. I te mea e kite nei tātou i te pakari, i te hāngai hoki o ngā kaiārai, heoi anō, it is Tauranga who score the first try of the second half. Kia whāiti ai tērā āputa i waenga i ngā kapa e rua nei mā te rua tatau ināianei. Kāore kore, he kōrero i tohaina ki te kapa nei i te wehenga rua. All they need to do is be brave on defence and keep a good width in their defence line. Kia kaua a Ngāti Hine e wāwāhi i ngā kai ārai. Out here to the wing, we have Finn Barnett. All by his lonesome. Beautiful pass to the wing there. And those passes will be easier to do today, i te mea uh, it's not as windy as it was yesterday. Nō reira, kua piki ake anō te āputa mā te toru tatau, nā kua hipa ngā meneti rua me te hāwhe. Anything can happen, e mōhio nei tātou. Try can be scored in 20 seconds. Ethan Stewart out to Brody Heke out to the wing there. Engari i reira e tatari ana a TJ Sunuti Falau no Ngāti Hine. Playing on the right wing here in order for their waiwai ngā kaitākaro hou ki te uru mai ki te kēmu. And look at this yardage made by Ngāti Hine. Excellent pa patience. Waiting for a gap to open up, and it does. Takoha there. Passes it to the right wing. What a try. E arahi ana ma ngā tatauranga e whāi nāianei. Nā, kia mōhio mai koutou whai muri i tēnei tukinga, ā, ko te whiringa whāiti i waenga i ngā kapa Masters Mixed, ko Tauranga Moana e tuki atu ana ki a Ngāti Hine. So there's another Ngāti Hine team coming on straight after this in the semi-final. Here's Leon Edmonds, throws it out to the wing. Did he get it down? I think he did. Tanero Walker. Kao, i pā. Pāngia ia e tētahi no Ngāti Hine. I think he's dummy. Ngāti Hine dummy, yep, he is. Looks out to his teammate. Hendrix Tusa. What a try here by Ngāti Hine. E karanga ana ētahi nō tēnei taha i puta ia i te rārangi. Engari i ai ki, a, ki te kaiwawao karekau. Ngāti Hine now lead by 5 points. Nā, e mōhio ana tātou ināianei, mā tētahi hapa paku e whai hua ai tērā atu o ngā kapa. Ngāti Hine there, making use of a turnover. Tauranga Moana here, it's Hoera Stevenson out to Connor Higgins. This is Jamin Ormsby White. We'll see Ngāti Hine make their way to the right of the field in order to Bring on some new players. And here's their fresh legs. Takoha here passes it to. Ooh, ooh, could have got an intercept there. He tera rawa mōku, but it is a handover ball. Stay positive, koirā ngā kōrero i tēnei taha. Ethan Stewart out to, I'm going to say it's Midas Te Kakara. Ngari, see it. Oh, the ball wasn't played correctly. Nō reira, Ngāti Hine now have another opportunity. Paul Kaiaua out to Tiopira. Fast feet here. Can he make something out of it? Nice touch there by Tauranga. That's Tamatoa Ropati with the ball. Great defense here by Tauranga Moana. Man on. Didn't let him step his way out. You can see the defense too from Ngāti Hine. E pēhi ana i ngā kaitākaro o Tauranga. Pai ēnei omanga uh, Tauranga. Is it a... Turnover ball here, mō Ngāti Hine. Ngāti Hine e aru ana i te tuaiwa o ngā tatauranga. Nice back door there by Samuel Clark. Passes it out to the wing. Engari kua hāmenehia te kapa nei. We are halfway through the second half. At the moment e arahi ana a Ngāti Hine nā ngā tatauranga e rima. Ngāti Hine have the ball. Zealand Prime to Samuel Clark, Thomas Webster Polland. Back to Samuel Clark to Manarangi Ariki. Did he get it down? Carl. Thomas Webster. Hendrix Sousa. He hāmene, forward pass, e ai ki te kaiwawao. Ko Tauranga tēnei. Kua hāmene ahia anō a Ngāti Hine, which means another six touches for Tauranga. One. Koinei te tuarua. Ethan Stewart, two. Ereatara Tahana. Brody Heke. Got him, got him, got him, got him, got him. Referee was right there. He calls touch, which is their sixth. Ngāti Hine. Takoha to was trying to go to Tamatoa. This is Tauranga. Koinei ngā miniti rima whakamutunga o te tukinga e arahi ana a Ngāti Hine ma ngā tatauranga e rima. Engari kāore a Tauranga mō te tuohu noa. Intercept here. Can he get away? That is Tamatoa Rawapati. Scores their ninth try. Great defence there by Tauranga. I rongo ahau i te ingoa o Jason. Toru miniti 40 he kona e toi ana. Tauranga moana tēnei. Hoira Stevenson. To Asawi Mutu. Back to Connor Higgins. Trying to create something here in the middle. Looking to his left and right. Hui anō, he pakari rawa te taha ārai o Ngāti Hine. Excellent off the ball movement here from Ngāti Hine, creating natural space. Can they score? No. Defense from Tauranga Moana, locked in tight. Great discipline too there by Ngāti Hine. Rua miniti, 30 he kona i toi ana. And from that penalty, which is within 15 metres, 20 to 15 metres off the own try line, it'll give Ngāti Hine the opportunity to come up with individual plays. Great little dive there, but it was defended well. E toru ngā pā kei te toi. See what they can bring out with this one. Great defence there by Tauranga. Kei ngā hekona 90 whakamutunga tātou i nāianei. Ty Stevens, no Kyle, that Chicago Doyle. Six touch. I a tātou e pātata atu ana ki te miniti whakamutunga o tēnei tukinga, te tukinga whakamutunga mō ngā ika ā-whiro, ka kitea ki konei ki te pātiki nama 4. And as we are in the final minute, ka mihi ki a Ngāti Hine. Been strong this competition. Tanirau Walker goes in to dummy, passes it to Ethan Stewart. Here on the right here, Ereatara Tahana, engari, tērā pea koinei te tākaro whakamutunga o te kēmu, inā rā, kau he kona e toi ana. This could possibly be our last set of six touches we see in this game as the seconds count down. And that is our final hura. Ka mihi ki a Ngāti Hine, ko rātou ngā toa o tēnei, te tukinga i kā whiro whakamutunga ki konei ki te pātiki nama 4, i toa mā ngā tatauranga e ono, so Ngāti Hine take that win, 9 points to Tauranga's 3. Kia ū tonu mai e hoa mā e haere ake nei, uh, he tukinga. Masters Mix semi-final between Tauranga Moana and Ngāti Hine. Kia ū tonu mai. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadeck decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients for projects, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Hoki mai e te iwi ki tēnei te tukinga tuarima ki konei ki te pātiki nama rua, rama toru aroha mai i te rangi tuarua o ngā whakataetae pāwhutupōro Māori. Ana, kātahi anō tātou ka kite i te kapa o Ngāti Hine me Tauranga Moana Open Men's and now all eyes are on their little bit older teams. Ko ngā Masters ēnei, Masters Mix, this is also a semi-final. Mēnā kare koutou i te mōhio, He aha ngā pakeke? 35 mō ngā wāhine, 40 mō ngā tāne. Looking forward to watching this, this game today. So whoever wins, ka uru atu ki te whiringa toa. Ka tū i tēnei ahiahi, And the other semi-final for this category is between Te Matau a Maui and Maniapoto. That is on field 3. So this is field 4. Ko Ngāti Hine tēnei. Ko Ngāti Hine tērā e pakanga atu ana ki a Tauranga Moana a tōna wā whakaingoatia ai e au ngā ingoa katoa o ngā kapa e rua nei. Engari, he whiringa whāiti tēnei. Just to repeat, this is a semi-final. We are down to the semi-finals and finals now e te iwi. Kia kite ai ko wai ngā kapa toa mō te tau 2025. E rere ana ki a Whakaata Māori. Big mihi to Whakaata Māori and all the supporters you'll see on the bottom right here. Mai kore ake rātou i whakapāohotia ai ēnei tukinga katoa ki a koutou. E ono ngā pātiki e whakapāohotia ana. Ka rewa te pōtae ki a koutou katoa. Perfect conditions here for touch here at the Māori Touch Nationals, day 2. Ki konei ki Rotorua. E rongo ana i ngā ihi rangaranga. So this is field 4 and on field 3 is the other mixed Masters Mixed semi-final between Te Matau a Maui and Maniapoto. You can also watch that courtesy of Māori Plus on YouTube. Just put in field 3 and you'll be able to watch the other semi-final. Engari, koia nei ko te whiringa whāiti ki konei ki te pātiki tuawhā. This will also be the field that will host the 30 men's finals, 40 men's finals, senior mixed final, and also masters mixed final. Nō reira, ko te kapa katoa i tēnei tukinga, uh, hei te 30 mineti mōhio ai tātou ko wai te toa, they will play the other winner right back here on field 4 at 10 to 2. So, not much of a break in between the semi-final me te final. Mā Tauranga Moana tātou tīmata ai. We'll be up to Tauranga Moana to start this game. Ko ngā pakeke, 35 piki ake ngā tau mō ngā wāhine, 40 piki ake mō ngā tāne. Ko ngā toa o tēnei reanga i tērā tau ko Te Arawa. Ko Tauranga tēnei. Richard Tipene, number 10. Kia whai wāhi atu a Ngāti Hine me te pōro. Hei whakamōhio atu kia koutou 15 miniti ki ia haurua. Halves are 15 minutes long. This is Ngāti Hine. We saw their open men's team beat Tauranga just before this. Arama Prime there, trying to look for a support. He does. Kia eke ki te papa tātai. Just in the first minute there, Ngāti Hine score their first try. Tauranga. Jacob Matthews here with Tamati Cameron. Two-man drive. Passes it out to one of their women players. Ka te poku mōhio ko a ia inara. Kāre tana nama. Na i puta mai tētahi hapa paku nā Tauranga kia hua mai ai a Ngāti Hine. Ngāti Hine look to make their way out of their own half. Migrating to the right of the field, kia pai ai ētahi waewae hou, ētahi waewae kakama ki te haramai ki runga. Te Ati Ririnui here. First penalty here of the match goes to Tauranga Moana. Tamati Cameron there on the right wing. To Michaela Anderson. Out to Tiffany Rolliston. This is Tiffany Rolliston here. Ko ētahi o ngā kaitākaro nei, kāore a rātou nama. A few numberless jerseys here for Tauranga Moana. It's a turnover ball. Looking for a gap here. Ngāti Hine. It's his Peter Prime. Lara Cooper passes it to Clive Campbell. Peter Campbell here. Dummy is Arama Prime. Throws it out to Irina. Engari ai ki te kaiwawao. It was a forward pass. Look at this line of defence from Ngāti Hine, keeping them within their own half. Richard Tipene here, trying to find a gap. Elizabeth Dixon passes it to, oh, Elizabeth Dixon. Great touch here. I waenga i ngā kapa e rua nei, ko Ngāti Hine e arahi ana mā te kotahi piro i tēnei wā. E whakamōhio atu ki a koutou, this is a semi-final, ko te toa ka hoki mai hei te rua hāora. Not much of a break between semi-final and the final, but koira te anga ngā kapa e rua nei, ko te whai wāhitanga atu ki te whiringa toa. David Tapine here throws it to Ray Schultz. And it is Ray who scores Ngāti Hine's second try. Ana e rongo ana tātou i ngā kupu akiaki, i ngā kupu tautoko a Tauranga Moana. Inā rā, kei tēnei taha, ko Tauranga Moana, kei tērā atu taha o te pātiki, ko Ngāti Hine. Great. It's nice to hear uh, supportive comments. Can also, it also makes you feel like you're kind of at the game too when you do hear the comments from the sideline. Thanks to Whakaata Māori and Māori Plus. Tauranga Moana e aru ana i tā rātou pironga tuatahi. Great pass there from Kare au kite i tana nama engari, kua eke a Tauranga Moana ki te papa tātai. Took 5 minutes to get on the board engari kei te pai tērā e arahi tonu ana a Ngāti Hine mā te kotahi tatau. 2-1 at the moment with 9 minutes to go. Clive Campbell passes it to Peter Prime. Arama Prime there looking to go back door. He does. Does he find the try line? Great defence here by Tauranga. Peter Prime here looking at trying to find a gap. Here we go. Scoop by Arama Prime. He's dummy, and he was dummy. That was also the sixth touch. Shutting down any channel completely was, ngā, eh, was Tauranga. Tauranga here, hitting the line with real intent. Attacking with confidence. You'll see from both teams keep their heads up and they scan to see where the defence are. Kia mō te tūpono heipū mai tētahi āputa e pai ai tā rātou kuhu atu. That is a try. What a try there by Tauranga. Evens the scores now thanks to Richard Tipene. Nō Ngāti Hine, nō Te Tai Tokerau. So Richard, oh Cole, e ai ki te kaiwa wao Cole. Aroha mai. So despite Richard playing for Tauranga, tērā pea ka noho ia ki Tauranga. E ai ki ngā kōrero, kei te taha i tana ingoa nō Ngāti Hine ia me Ngāti Maniapoto. So that'll be quite cool, eh? Playing your cousins from Ngāti Hine. This is Ngāti Hine. Passes it to Ray Schultz. No, he faked a pass. That was David Tapine. Tapine. Faked a pass. Even fooled me. Kia piki ake ai a Ngāti Hine ki te toru tatau i tēnei wā. E whitu meneti e toi ana i tēnei haurua tuatahi. So, Ngāti Hine score their third try. Ko Tauranga tēnei e aru ana i te rārangi ārai. Tāmati Cameron there. In the ruck. Being the dummy. Here we go. Trying to find a person to reset. It'll go to Jacob Matthews. Pushes off a defence. Taku whakapae, rua nui honga pā e toi ana. This is the final touch. What can they do? And he gets it down. What a try here from Tauranga Moana. Kotahi noa iho te piro, te wehenga i waenga i ngā kapa e rua nei. We always knew it was going to be a tight game. Nā, e rongo ana tātou i ngā kōrero, 5.5 to go. We have 5.5 minutes in this half. This is Ngāti Hine. Peter Prime here. Playing with Arama Prime. On the left wing here, Lara Cooper waiting on the wing. Ngari te tae te eke. Great defence here by Tauranga. Look at this defence by Ngāti Hine. Trying to keep them in their own half. I think this is their third touch. And they kare anō rātou kia puta i te haurua. This is four. Great defence here by Ngāti Hine. Tracking from the inside. And that is it. Great defence here by Ngāti Hine as they look for their fourth try of the match. Ray Schultz passes it to David Tapine, so it is. And Jamie Anderson here on the left. Nice flick pass by Ruth Bernhard. Engari. Defence has been great by both teams. And that was read really well by Tauranga. Read that smartly, preventing any overlap. Ko Tauranga tēnei e aru ana i te rārangi me te pirangi kia puta atu i te haurua nei. I can see his number now, 23, Nathan Solomon. Nathan Solomon here. Pass out to the wing to Kelly Henare. Lara Cooper here. Make its way to the right. Kia pai ai te panoni ngā kaitākaro. E toru mineti e toi ana i tēnei haurua tuatahi. And just like that, we are in the final 3 minutes of this half. At the moment, it's a one ball game. I mōhio tātou ka pēnei rawa te tata. Delicia Wipa here with the ball. Ngāti Hine pass it to the right. Nice use of ball here. Engari ai ki te kaiwawao was off the mark. Nō reira, kua hāmenehia a Tauranga. E rua meneti e toi ana i tēnei hau, haurua tuatahi. Christian Prime with the ball. Passes it to Rimu Prime. So it'll be Christian Prime and Rimu Prime. Also, Ruth Bernard. Three-man drive. Gone down to a two-man drive. Back door. Nice use. Nice use of the ball. Lara Cooper there crossing the line. I don't think Lara's subbed at all this half. She's been on this left wing for the whole half. This is Tauranga. Oh, Cole. So it wasn't a try. Aroha mai. Kotahi miniti te kau he kona e toi ana. This is Tauranga. Looks to the right here. Ainsley Scudder. Then looks to the left. Nice scoop here by Richard Tipene. Oh, nice. Great try here by Tauranga. Equalizes the scores as well. And that's what you want just before half time. Going into half time knowing e noho ōrite ana ngā tatauranga. What a boost of confidence here for Tauranga. And that's what happens in a few seconds. You can go from leading by two to equalising. Ngāti Hine here. Possibly be the last set of six we see. This is Jamie Anderson. Passes it out to Ray Schultz. Back door here. Jamie Anderson to David Tapine. Oh, nice use of a pop pass. Tērā pea ka, this is, will be the final play. And that is half time, so it is 3 all e te whānau kia u tonu mai mō te haurua tuarua. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's saluting when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Nau mai hoki mai ki tēnei, te haurua tuarua o tēnei whiringa whāiti mō te reanga Masters Mixed mō te tau 2025. This is a semi-final e te iwi between Ngāti Hine and Tauranga Moana. And whoever wins this match will get a chance and a place in the senior mixed final that will be held at 10 to 2 today. Ngāti Hine with the ball. They were leading in the first half, engari was Tauranga that got the last try in the final minute. And it is Ngāti Hine who get on the scoreboard once more. And they take, took 20 seconds. And that's how you start a match e te whānau. But, e mōhio ana ahau, otirā e mōhio ana tātou, kāore a Tauranga Moana mō te tuohu noa. Tauranga Moana will indeed want to reply, and they've shown us they have all the skills to possibly get that chance in the final. Tauranga Moana here. Look to the left. to the right. Great defence here by Ngāti Hine. Koia nei ko Ngāti Hine me te pōro Elizabeth Dixon, Colt, Ray Schultz. This is Ray. Scoop by David Tapine. Areas trying to reset. They need a reset. Make something out of nothing. Oh, that's why, because it is the pā whakamutunga. Nei, uh, Tauranga Moana. Making their way to the left of the field. Kia pai ai. Ētahi kaitākaro hou ki te eke. It's number 15 for Tauranga. I think some of the numbers have torn off. Nei a Ngāti Hine. Great offence here by Tauranga. Kua hipa ngā miniti toru me te hāwhe. Tauranga tēnei. Ainsley Scudder there, making her way to the right. Is in the ruck. Taku whakapae. So it's a new set of six here mō Tauranga Moana e ono anō ngā pā. Tiffany Rollison will start this new set of six. William Moss here on the left. We could possibly see him interjected into this play. Three-man drive here. Tiffany Rolliston throws it out to William Moss. Engari haukotia. Kotahi noiho te piro kua whakawhiwhia ki tētahi o ngā kapa i konei i tēnei haurua tuarua. This is Ngāti Hine. David Tapine looks to go out to the left wing. Ko Ngāti Hine tēnei. Slowly but surely. Tauranga moana e aru ana i te rārangi. Richard Tipene making his way to the right. We've got Jacob Matthews here to the left. Koinei te tuawhā o ngā pā. Engari reira e tatari ana, ko tētahi kaiārai nō te kapa o Ngāti Hine. So we are in the last 10 minutes kei ngā miniti whakamutunga 10 tātou ināianei. Tēnei whiringa whāiti mō te kapa kua hanumi ngā kapa pakeke. 35 women, 40 men. Jamie Anderson and Ray Schultz. They've been menaces today. Touched by Tauranga. Kei reira, Emmeline Croft. Out to Ray. Out to Te Arepa. Mōrehu. It is Tauranga Moana ball now. Tauranga only down by one. We are halfway through the second half. I think at one point they were down by two, but they managed to equalise scores once more. So we know that they can do it again. E whetu meneti e toi ana ināianei. Ngāti Hine in the within the 20 metres of Tauranga Moana. We also heard a comment, we're still in this. Ana e tika ana e rā kōrero. E whitu mineti e toi ana. Was that a try? Was she touched? She made the touchdown. Oh, jeez. He kōrero e tohaina ki ngā kaiwawao e rua. E mea ana te kaiwawao pātata ana ki a tātou. Oh! Thought he had played the ball there. Engari, come back. Emmeline Croft out to, back to Emmeline Croft. I think this is the final touch. Great D here by Tauranga Moana. Anei a Tauranga Moana, Pātuarua, only the second touch in the already in Ngāti Hine's half. A great set here for Tauranga Moana. Tiffany Rolliston here. Make their way to the left to William Moss. Anei ko Ngāti Hine. We're in the fi final five minutes now. It is. We're down to the wire. Christian Prime there. Anei, e tika ana ngā kōrero, he was dummy half. E whā me te hāwhe meneti e toe ana, na i rongo ai tātou i ngā kōrero. Only one down. E tika ana hoki tērā. Tauranga Moana in need of a try. Off the mark too. Unlucky there. Ngāti Hine. Ka timata i tēnei o roto tonu mai i te haurua o Tauranga. So, a nice place for Ngāti Hine to start this set of six. Te Arepa Mōrehu with the ball. Ray Schultz. Jamie Anderson to the right here. It's a two-man drive at the moment. Great touch there by, I'm going to say it's Tamati Cameron. Applying the pressure here is Tauranga Moana. Me tō rātou hiahia kia kaua rātou e whakawhiti anō i te rārangi pero. She's calling touch. Engari ai te ki te kai wawao, karekau. And I think that that might just be it for Ngāti Hine. E arahi ana i nāianei. Mā ngā tatauranga e rua. Tauranga Moana, they have 2.5 minutes to score 2 tries. Anything is possible, especially getting penalties like this. E ono anō ngā pā kei a rātou. Looking to the left. Me te titiro whaka ki te taha matau. Was that a try? Yes, it is. Tauranga Moana within one. That happened in about 40 seconds. We have 90 seconds to go. But all they need to do is cross the line once more me te whakangungu to defend their line. So they recover quickly, knowing that they have to shut down the space. Kia kaua a Ngāti Hine e whakawhiti anō i te rārangi pero. Not only will they have to push the attack, they'll also need to come back and try and spot a gap early. We in the final minute. Kei te minute whakamutunga tātou ināianei. Here we go. 50 he kona e toi ana. 50 seconds left in the semi-final between Ngāti Hine and Tauranga Moana. Tauranga Moana down by one. They were down by two about three minutes ago. Engari, kua hāmenehia me taku whakapae, tērā pea e kore e eke. All Ngāti Hine need to do now is hold the ball. 20 seconds to go. What a great game of touch we've seen here this morning. I tēnei whiringa whāiti mō te reanga pakeke hanumi, Masters Mixed. Ko Ngāti Hine tēnei, ka eke ki te whiringa toa. So it is Ngāti Hine that take this game 5 points to 4. They will return back to this field, field 4, at 10 to 2. Ki te tuki atu, ki te tua, i tākorohia, uh, ki te whīra nama toru, i waenga i te kapa o te Matau a Māui me Maniapoto. Speaking of finals e te whānau, coming up in a few minutes time, we will have the 30 men's final. Ā, ko ake nei ki te ai, ko wai ērā kapa. Kia ū tonu mai. Space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. found the plate. That's a good start. Built by my great grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Kia ora e te whānau, welcome to this first of four finals here on field 4. Ko te tuatahi, ko ngā tāne 30 tau piki ake. He whiringa toa tēnei e hoa mā, ko Tamatoa Kirikiri ka tuki atu ki a Raukawa ki runga. Ko Tamatoa Kirikiriroa kei te taha mauī, ko Raukawa ki runga kei te taha matau. Ā, hei whakamōhio atu ki a koutou, ko ngā toa o tērā tau, ko tēnei kapa, ko Tamatoa Kirikiriroa. So it is Tamatoa Kirikiriroa. They won it last year. They're wanting to come back and defend the title that they won in 2024, but it will be Raukawa ki runga wanting to win this title for 2025. E mihi ana kia koutou katoa e mātakitaki mai nā. We're very thankful for Whakaata Māori. Mei kore ake rātou i whakapāohotia ai ēnei whiringa toa katoa kia koutou puta noa i te motu i te ao whānui. Ko Tamatoa Kirikiriroa tēnei, ka timata i te tukinga, ā ko ake nei ahau whakamōhio atu ko wai ngā kaitākaro katoa, heoi anō. Ka tatari kia tīmata ai te kēmu. Tamatoa Kirikiriroa, they've been here before. They were here this time last year, winning this 30s title. Not only did they win this title, they also won the 40s men. Nō reira, kei ngā pokohiwi o Tamatoa Kirikiriroa te taumahatanga. Third touch here. What a fast game already. Ana. Tāria te 30 hēkona whakawhiti ai a tau, uh, Tamatoa Kirikiriroa i te rārangi piro. Just like that, they are on the board. Raukawa ki runga in their first touch of the ball in this final. E, āhua uaua ki te kite i ngā nama, heoi anō. Mōrehu Connor Phillips. They are penalised, penalised though. No hesitation here from Tamatoa Kirikiriroa. Collecting the ball straight away. Knocked back. No. Nā reira, ko Raukawa ki runga tēnei. That's Api Pewhairangi. Out here to Tamati Davis, to Josiah Lewis, out to Mania Osborne. Manaia Osborne goes down. Got Te Umu on the left here, but it is out to the right there. Lewis Marshall crosses the line for Raukawa ki runga. Kia ōrite ai ngā tatauranga, kotahi ki ia kapa. Kirikiriroa. Ngā toa o te tau kua taha ake nei. Mau herehere tahana. That was Amo Wilbur. Kia whakawhiti anō i te rārangi piro. You can't blank otherwise you'll miss. It's how fast this game is. Nō reira, me 30 tau piki ake. Raukawa ki runga. Look to equalise once more. Intercepted there. Great run here by Kirikiriroa. He āhua uaua ki te kite i ngā nama o ngā kaitākaro nō Kirikiriroa. Nā rā, he āhua whero i runga i te pango. Great touch there by Raukawa ki runga. Koinei te pā whakamutunga i te whānau. One of the players calling for hard shoves. Hoi anō, it is the sixth in the final. Uh, pātata ana ki a tātou, ko te kapa no Kirikiriroa. You'll be able to hear all of the support Ngā kupu āwhina ki te kapa e whakangungu ana i te taitara nā tātou anō i toa i tērā tau. Raukawa ki runga, finds a gap. But it is intercepted with ease by Kirikiriroa. This is a fast game. Tamatoa Kirikiriroa out of their first half. Look at this attack. Great step here. Causes the confusion. Set up for a strong platform and their strike form. Kia piki ake ai a Tamatoa Kirikiriroa. E arahi ana mā ngā tatauranga e rua ināianei. Raukawa ki runga. They won't want Tamatoa Kirikiriroa to get ahead by too much. Great defence here by Raukawa Kirunga. They're only gaining around 2 to 3 metres per touch. Restricting them to as less metres as possible. Engari kua hamne hea Raukawa Kirunga. Me te harikoa o te kapa o Kirikiriroa. Hei whakamōhio atu ki a koutou, he whiringa toa tēnei, so this is a final. This is the first final we have here on field 4. This is also the start of the finals that we'll see later on today. E haere ake nei, uh, ko te whiringa toa mō ngā tāne 40 tau piki ake. It was great defence from Raukawa Kirunga. Brave defence there. Committed to the players. Bit of scrambling here from Raukawa ki runga. Looking to the left now. Still looking to the left, to the right, creating confusion. Passes it to the left wing. Engari auare ake. We are halfway through this first half. But a argy bargy here on the field. Engari e mōhio ana tātou, a title is on the line e te whānau. What a pass here, out to the wing. Some smooth touches here from Kirikiriroa. Kia piki ake ai ki te whātatauranga i tēnei whiringa toa. Excellent movement with the ball, creating natural space, especially on this right wing, and hitting that line with real intent. Raukawa ki runga. Kei raro mā ngā tatauranga e toru i tēnei wā. Me whakawhiti rātou i te rārangi pero e pai ai te noho ki tēnei whiringa toa. Ana, ngāwari noa mā rātou ki te eke. E rua piro te āputa ināianei. Two ball game. A try coming within the first 20 seconds of holding the ball. It's a great sign of how fast and how easy it is for both teams to score. Some dangerous players in both teams. Engari ko te mahi a kapa nei e eke ai Ko hāmenehia a Kirikiriroa. Nō reira e ono pā anō ki a Raukawa ki runga. Executing their plan with precision. And making this defence from Kirikiriroa work over time. What can they pull from this new set? Dodging the touches. Engari ai ki te kaiwawao kāore i tika te whāngai i te pōro. As we are in the final 5 minutes of this first half. Koinei te whiringa toa, this is a final. 30 men's final. Me 30 piki ake kia pai ai te noho ki tēnei reanga. What a pass to the left there. Beautiful flow in their attack. Applying pressure to the left and the right. Dangerous individual play as well. Kei ngā minete whā whakamutunga tātou ināianei, ko Raukawa ki runga, e pupuri ana i te pōro, e ana ana ki te rārangi piro, a Tamatoa Kirikiriroa. Taku whakapae, e toru anō ngā pā. E ono pā anō tā Raukawa ki runga, so they will create depth. Solid communication, however, from Kirikiriroa. Great read from the defenders here. Marking the player. Engari, it is Raukawa ki runga. Crosses that line. E rua piro te āputa i waenganui i ngā kapa e rua nei nāianei. Tamatoa Kirikiriroa still leading. With 3 minutes to go in this first half. Āhua rua miniti te wehenga i waenga i ngā kēmu nei. Nā ka hoki mai mō te haurua tuarua. It's a, tētahi hapa paku nā Kirikiriroa. Haven't seen many of those from this team today. Great rolling here from Raukawa ki runga. Clean touches and fast transitions for Raukawa ki runga. What a try here. And now it is a 1-point ball game at Te Whānau. That's how fast these teams are. Tamatoa Kirikiriroa, I think they were leading by 3 at one point. Ana e arahi noiho, e arahi noiho ana. E arahi ana noiho mā te kotahi piro. Joe Webber here. Māngai o te kapa takiwhitu o Aotearoa. Tētahi toki hoki o roto mai i tēnei kapa nō Tamatoa Kirikiriroa. E iwa hēkona, 90 hēkona e toe ana. But it is Raukawa ki runga. Got a bit of a skip in their step. They've scored 2 consecutive tries now. What can they do? You've got Te Raukarito Baker here on the left, just on the inside, Hamish Buick with the ball now, Tamati Davis. What can they pull out? Great scoop here by Tamati Davis. Looks out to the right wing. Engari auare ake. 45 he kona e toi ana i tēnei. Wāhanga tuatahi o te kēmu nei. But what a first half we've seen here today in the 30 men's final. It is, of course, this team here, Tamatoa Kirikiriroa, leading by 1. They are also the defending champions from 2024. Nice play here. Can they get it out? Yes, they can. And they will have a little bit of boost of morale in the team. Kia arahi mā ngā kaute e rua inā rā e pātata atu ana tātou ki te whio hei whakamōhio atu ki te katoa. Ana, ko te haurua tēnei. So at the moment, defending champions Tamatoa Kirikiriroa e arahi ana mā ngā tatauranga e rua kia ū tonu mai e hoa mā. YouTube. Do you think the other sports kind of owe Touch a little bit of like thank you for developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from Touch. I've always credited Touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Nau mai hoki mai e te whānau, welcome back to the second half of this final 30 men's final between the defending champions of 2024 Tamatoa Kirikiriroa coached by Rawiri Horn e tuki atu ana ki te hoariri Raukawa ki runga coached by Tipene Puhipuhi. 15 meneti e mōhio ai tātou ko wai te toa mō te tau 2025. Engari i tēnei wā ko Tamatoa Kirikiriroa tērā e ārahi ana mā ngā tatauranga e rua. As we've seen, anything can happen. E mihi ana ki ngā ringaringa me ngā waewae i tū ai tēnei kaupapa. Ā, mei kore ake a Whakaata Māori e Māori Plus i whakapāhotia ai ēnei tukinga katoa i ngā pātiki e ono i tēnei whakataetae i tēnei tau. E mihi ana ki a rātou, otirā ki ngā kaitautoko. E kite nei tātou i te kokonga, te taha matau. But it is Raukawa ki runga. Wow, 14 seconds. Ka whakawhiti I te rārangi pero, ana, kua kōrerohia e au, tēnei whakataetae katoa, anything can happen. Ā, kāore e kore he kupu āwhina, he kupu akiaki tā Tīpene Puhipuhi ki tana kapa o Raukawa ki runga. That's how you want to start a second half, especially if you're being if you're down by two points. Koia nei ko Kirikiri Rua. Touches cord. E rua ngā pā kei te toi. On the inside here, Wharenui Hāwera. Think that's PJ Katoa. Kare au i kite i te nama o te kaitākaro i eke i te rārangi piro. Heoi anō, it's another two-point ball game. E whitu kaute ki tā Tamatoa Kirikiriroa ki a Raukawa ki runga. Let's go, boys. Energy. Let's go. Yeah. So, this is Hamish Buick. Backhand, back door was Huia Cook. We'll see Kirikiriroa make as many yards as possible. Kua hāmene here te kapa. And it is Kirikiriroa that's been penalised. Big mistake there. Kotahi noa iho te pānga o te kapa. Ka hāmenehia rātou e te kaiwawao. So, Raukawa ki runga, prime place to be with six touches. Wow. What a pass there to the left wing. Oh, kao, engari, ai ki te kaiwawao, kāore i tino tau te pōro ki te papa. Tamatoa Kirikiriroa. See a few new players come on the field. What magic can they produce? Joe Webber there. He's been a menace, creating confusion for Raukawa ki runga, but touched by Raukawa ki runga. Great set here from Raukawa ki runga. Tatari ana ko Te Umu Miretana, ana, kei te taha matau nei, Api Pewhairangi, engari ka huri ki te taha mauī. The touch is called. It's a fast play here from Kirikiriroa. They want to get out of their own half. See some new players make their way to the field. What can they create this time? Up by two. Te Toiroa Tahuri o Rangi. Kaitākaro o Pango o mua, former All Black. What a player to have in your team. Ana, e toru kaute te āputa ināianei i waenga i te kapa o Tamatoa Kirikiriroa me Raukawa ki runga. Hamish Buick there. To the right, we've got Kare au tino kite i tana nama. Heoi anō. Tamatoa Kirikiriroa with the ball. Want to try and create something from this handover, this turnover. Now a few more players on the field. E rua ngā pā kei te toi. This is the last touch. Can they create something? Raukawa ki runga, they have 10 minutes. We know 10 minutes is a long time in touch rugby, especially at this level where a try can be scored within 20 seconds. Ko te mahi kē, ko te ārai i te rārangi piro. Intercepted there by Tamatoa Kirikiriroa. Not gonna do anything too flash because there's five more touches here. What can they create? Passes it to the left. Think that is Bronson Waka. And you're probably thinking, is it the same Bronson Waka e mōhio ana who has also representative in both rugby and touch? Ida, I, I think it is. Ko Raukawa ki runga nei. I'm just trying to see if it is Bronson Waka who has not only represented in rugby but also touch, also the sibling of Stacey Waka. Also a member of the 30 mixed team that won silver at the 2024 Touch World Cup i te rātou. What a stacked team Kirikiriroa have. Heoi anō, he pērā rawa hoki mō Raukawa ki runga. Api Pewhairangi in this team, represented representative in league. Me ngā hua kua puta mai i tēnei hākinakina. So we see many sportsmen and women that come here and play touch and say that touch has been the foundation and the reason of their success at, when they do go to other sports, be it rugby, league, even netball. He pai ki te kite i ēnei momo kaitākaro. Ko te āputa i tēnei wā mā ngā tatauranga e rua ināianei. Down to a two-point ball game. Kirikiriroa in the driving seat. Kao, aroha mai, it's Bowden Waka. Engari, Bronson Waka, he mema o tēnei kapa nō Kirikiriroa. Kāre kore he He whakapapa ki a Stacey rāua ko Bowden. But Bronson Waka, number 11 for Tamatoa Kirikiriroa, is a member of the New Zealand 30s mixed team, went on to win silver last year at the Touch World Cup. He mema hoki o tēnei kapa nō Kirikiriroa. So we've also got former All Black Te Toiroa Tahuriorangi. Keep an eye out for him, number 4. Also Joe Webber here, New Zealand Sevens representative. Raukawa ki runga. E whai tonu ana i te kapa o Tamatoa Kirikiriroa down by 2. I a tātou e ahu atu ana ki ngā miniti whakamutunga e rima. As the time ticks down, will become a little bit harder for the team. Bit of a reset here for Tamatoa Kirikiriroa. Final touch. Engari ai ki te kaiwa wao. He was touched, and we are in the final touch now. Here we go. Raukawa ki runga. 4 minutes e 30 hēkona e toi ana. 4 minutes, 30 seconds left in this match. So it's the final for the 30 men's. And it is Tamatoa Kirikiriroa that are defending this title, the title that they won last year. Not only did they win 30 men's, but also 40 men's. Ah, ko tērā whiringa toa e haere ake nei. Ai whakamōhio atu ki a koutou. We will be filming that here on Field 4. Raukawa ki runga. Did he touch him? Intercepted here. This might be it for Kirikiriroa. Great, great intercept there from Kirikiriroa. Unfortunate for Raukawa ki runga. E toru ngā kaute te āputa ināianei. Not only is time on Tamatoa Kirikiriroa's side, but also the scoreboard. 9 points to 6. Here we go, Bronson. Here we go, Bronson. Nice play here from Raukawa ki runga, but the flag is up, which indicates the player went out. He was right there as well. He was able to see a foot out. Tamatoa Kirikiriroa, closest to our camera, e rongo ana i ngā ihi rangaranga. And as the seconds roll over, ka harikoa ake te kapa inā rā, he tūpono kua whakangungua e rātou te taitara nā rātou anō i toa i tērā tau. 10 to 6, 2.5 minutes to go. What a game here by both teams. Engari, kotahi anake te kapa katoa. And despite there only being 2 minutes left, and anything can happen, the time and the score is on Tamatoa Kirikiriroa's side. Raukawa ki runga though. E koke ana, e tākaro ana. Tamatoa Kirikiriroa, 90 seconds to go. Raihana Tairākena. Creating some space. Great defence here from Raukawa Kirunga. We can hear a few celebratory songs being sung on the sideline here. Um, Tamatoa Kirikiriroa. Me harikoa ka tika. Inā rā e arahi ana rātou mā ngā tatauranga e whā i tēnei wā. And they could possibly have the last set of six of this final, this 30 men's final. All they need to do is finish the set. 20 he kona e toe ana. Another try here, created by Joe Webber. With 10 seconds to go, oti atu ana te whiringa toa nei me ngā tatauranga 11 ki a Tamatoa Kirikiriroa e ono ki a Raukawa ki runga. So, Tamatoa Kirikiriroa will return home and tuck in the title for 30 men's back into the cabinet for another year as they successfully defend their title, winning 11 points to 6. Kia ū tonu mai e hoa mai e haere ake nei, ko te whiringa toa mō ngā tāne 40 tau piki ake. Kia ū tonu mai. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadeck decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Nau mai anō ki te rā tuarua o ngā whakataetae pā whutupōro mō te tau 2025. Ko te whiringa toa e haere ake nei mō ngā tāne 40 tau piki ake. Ko Tauranga Moana tērā, ko e tuki atu ana ki a Tamatoa Kirikiriroa. We just saw in the match before this ko ngā toa o te reanga 30 tau piki ake it was Tamatoa Kirikiriroa defending their title they won last year. Ā, hei whakamōhio atu, just to let you know, it is this team here in the bottom of our screen, Tamatoa Kirikiriroa, They are also the champions of 2024. The younger team successfully defended their title moments ago. Ā, ko te taumahatanga ināianei, kei ngā pokohiwi o te kapa 40 tau piki ake, Tamatoa Kirikiriroa, can they do what they did last year and also what their younger 30 men's team did just before this match. He whiringa toa, ā, ko te hoariri, ko Tauranga Moana. Semi-finals, Tamatoa Kirikiriroa beat their opponent Maniapoto earlier this morning, 6 points to 1. Tauranga Moana had a little bit of a harder match against Te Rarawa, but was successful. I toa mā ngā kaute e rua, 7 to 5 was the final score. Ko te aro ināianei, ko te toa i tēnei whiringa toa, this is a final. We've also got coming up after this the senior mixed final and also hei whakakapi ake the masters mixed final. We know one team that'll be in that final, that is Ngāti Hine. We saw that game at 9.40 this morning. Nā, e pātata ana tātou ki te tīmatanga o tēnei tukinga. Tauranga Moana, ko rātou ka tīmata i tēnei tukinga mā tātou. Stephen Toki here. Out to Rangi Matakatea. Nā kua hāmenehia a Kirikiriroa. Good start here for Tauranga Moana. They've got a brand new set of six. Ko tā rātou he aru i te rārangi, he kimi āputa i tēnei rārangi. Touch cord. Stephen Toki passes out to the left wing to Harley Thomas, I believe, engari i reira tētahi kai ārai nō Kirikiriroa. Great defence. Koinei te pā tuatahi a te kapa o Kirikiriroa i te pōro. E mahi tahi ana. Intercepted here by Tauranga. Tauranga slowly in making their way. It's Ngā Ture Te Whata there with the ball. Nice yardage here from Kirikiriroa. The touches have become a little bit physical. Ana, kāore tērā momo tākaro i te tākaro pai. E rima ngā pā e toi ana mā Kirikiriroa. Can they pull something out of this set? To the left wing there, no one there. To start off to be the first to score in this match. He whiringa toa tēnei, 40 tau piki ake mō ngā tāne. Ko Tamatoa Kirikiriroa e arahi ana mā te kotahi piro, ko rātou hoki te kapa e whakangungu ana i tā rātou taitara, nā rātou anō i toa i tērā tau. Another 6 for Tauranga. I te mea i pā tētahi nō Kirikiriroa i te pōro. Kia whakawhiti i te rārangi piro i te taha matau nei, i te paihau nei, kia ōrite ai ngā tatauranga e rima meneti kua taha ake nei, e noho ōrite ana ngā tatauranga i tēnei wā, kotahi ki ia kapa. Kua haukotia te pōro. Engari ai te, ki te kaiwawao. I, i pā ia i tētahi nō Kirikiriroa. So he has to go back to where he was touched. Kāore i tika te whakatakotoranga o te pōro. Tuarima, koirā te pā tuarima, e kotahi te pā kei te toi. Nā, i haukotia te pōro. Whitu mineti kua taha ake nei. E noho ōrite ana ngā tatauranga i tēnei wā, kotahi ki ia kapa. Anaru Taute throws it out to, I think it was Ngā Ture Te Whata. Kirikiriroa making their way, migrating their way to the left here for fresh players to run on. Nice scoop there. Can feel something was going to happen. Engari kao, i reira ngā kai ārai. Great play here by Kirikiriroa. Heoi anō, he pakari hoki te taha ārai a Tauranga Moana. Tauranga Moana looking to find gaps in this defence. Did he get it down? E pirangi ana te kaiwawao matua ki te kōrero ki te kaiwawao i reira hoki ia e mātakitaki ana, he aha tāna? Kua riwha! Beautiful try there by Tauranga Moana. E ono ngā meneti e toi ana i tēnei haurua tuatahi. Tāria te rua meneti, whakangā ma ngā kapa e rua nei, ka hoki mai mo ngā meneti whakamutunga. Kirikiriroa tēnei. They've been here before. They've been victorious at this final before. They know what it takes. It's down. And just like that, i ngā miniti whakamutunga e rima o tēnei haurua tuatahi, kua ōrite anō ngā piro, inā rā ko Tamatoa Kirikiriroa tērā, kua eke anō e rua ngā kaute ki ia kapa, whā me te hāwhe meneti e toe ana i tēnei haurua tuatahi. Ko te whiringa toa tēnei mō ngā tāne, 40 tau piki ake. Ko ngā toa o tērā tau, ko Tama Toa Kirikiriroa e tuki atu ana ki a Tauranga Moana. Na ko Tauranga Moana tēnei me te pōro, Harley Thomas, kei te nama tahi. Tamati Fraser, nama rua, toru, Rangi Matakatea. Lee Paina kei te poraka tuawhā, Mikul Rāwiri, Daryl Thomas, Stephen Toki, Ngā Ture Te Whata, Stephen Murray, Anaru Taute, Dale Cook, Buster Dixon, Kaz Thompson, Sean Morrissey, Dini Mākiha, Carl Knox. Ko te kaiako ko Te Atirau Ohia. Koia rā ko te kapa nō Tauranga Moana. Pai te ruku engari kāore i eke i reira hoki te kaiwawao i ki te hoki ia kāore i eke. Toru miniti e toi ana i tēnei haurua tuatahi. Ko Tauranga Moana tēnei e aru ana me te pōro e koke ana. Stephen Toki here with the ball. Koia hoki. Kua hāmenehia te kapa. Rua me te hāwhe meneti e toi ana. Great three-man drive. Rua meneti e toi ana, Tauranga Moana tēnei, me te pōro. Rolling forward nicely on attack. Sees a gap. Gets it down as well. What a way to end this first half with just under 100 seconds to go now. That's how you want to end a half, especially in a final. Kia piki ake te ingoingo. Ngā kare ā-roto. Ngā piropiro katoa. Kotahi meneti e toi ana ināianei. Ka, tekau he kona aroha mai. Ko Tauranga Moana tēnei e arahi ana. What a way to go into the half time of your 40 men's final, then leading by one. This will be the final play. So at half time, Tauranga Moana, they are up by one. Kia utone mai mo te haurua tuarua. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. 3, 2, 1. Oh, Dale. Let's go, hands up. Chat dog. Hoki mai anō. Ki te haurua tuarua. Welcome back to our final 40 men's between last year's winners Tamatoa Kirikiriroa here on the left hand side against Tauranga Moana. It is Tauranga Moana leading by one. And coming up after this match, we will have the senior mixed final between Te Ati, Te Āti Haunui a Pāpārangi and Te Arawa. A oti atu ana me te Whiringa Toa Masters mixed final following that between Te Matau a Māui and Ngāti Hine. Tīmatanga pai tēnei mā Tauranga Moana. See some cheering on the side there. Did they get it over? Yes, they did. What a way to start the second half. Tauranga Moana, they've got some support to the left there too, who were stoked to see that try. Just under a minute and a half, they are now leading by 2 points. Still a while to go though. Beautiful pass there to the right wing. And just like that, Kao. Kāore i te whakaae. Kua hāmenehia te kapa o Kirikiriroa. Great drive here by Tauranga. Can they get a penalty? Yep, they awarded a penalty. Ahua kaha e rā pā. Kua eke. He hāmene anō tā Tauranga, which means another 6 touches. Ā, mena, mena koe kei te takiwā o te hoarere, just a little bit easier to score. Another penalty, and we see most of the Tauranga players make their way off the field to bring on new legs. Stephen Murray, the only player staying on the field. It's Ngā Ture Te Whata with the ball. Behind him, Mikkel Rawiri. To the left here, Tamati Fraser. See a two-man drive, possibly a back door from our right to our left. What a try from Tamati Fraser, created by Ngā Ture Te Whata kia piki ake, kia ārahi mā ngā tatauranga e toru ināianei. He kaha te taha ārai, nāwai rā, ka hāmnehia hoki a Kirikiriroa. Under 10 minutes to go now. No look pass there by Tauranga Moana. Kua hāmnehia Kirikiriroa. Kirikiriroa looking at trying to bring that deficit down, down by 3 at the moment. Great attack here by Kirikiriroa. I think that was a touch and pass. Nō reira, ka hāmnehia rātou. E whitu meneti e toi ana i tēnei whiringa toa. Ko ngā toa o mua, kei raro mā ngā tatauranga e toru i tēnei wā. Still a long time to go. Feed me that early, eh? Yeah, sorry. Just that one there. Even on this one out there. Kirikiriroa look to score their third. Engari auare ake, ono meneti e toi ana i tēnei whiringa toa. At the moment, it's going Tauranga Moana's side. Great attempt there by Kirikiriroa. Could see the gap. Kirikiriroa. Put this. Call. Tauranga Moana applying pressure on defence. Nice use of width from Tauranga Moana, but unfortunately, the pass a little bit wayward. Engari kai te pai, i araihi ana, mā ngā tatauranga e toru. Toru me te hāwhe meneti e toi ana i tēnei whiringa toa. And as the clock counts down, so do the chances of Tamatoa Kirikiriroa to defend their title. Oh, reset. Referee was there calling a reset. If any team could score three tries in three minutes, it is Tamatoa Kirikiriroa. Tauranga Moana, however, look at their line of, of defence, not allowing any players in. What a what a try here by Kirikiriroa. E rua puta piro te āputa ināianei waenganui i ngā kapa e rua nei. With just under two and a half minutes to go, Kirikiriroa need to score twice because at the moment Tauranga Moana have one hand on the trophy. Intercept here by Kirikiriroa. He's got support. Quick play here by Kirikiriroa trying to catch the defence off side. And they're granted a penalty as well. Demarius Hugh making his way off the field. He was one of them that followed Carl Shepherd here. Number six. Aroha mai, that's Jonathan Mason. Carl Shepherd, however, I think ko ia te pāpā o tētahi o ngā kōtiro no te kapa i Kāwhiro Wāhine. She was also named MVP last year at this very competition. Koira hoki te ātaahuatanga o tēnei hākinakina, te pāwhutupōro. Generational sport. You see a lot of children playing alongside their parents. Kotahi meneti, kao, e 40 hēkona e toi ana. Ko Tauranga Moana tērā i arahi ana mā ngā tatauranga e rua i tēnei wā. With just seconds to go, Kirikiriroa will need to score twice. And that might just be it. They've got one more shot to bring the scores down to one. Jonathan Mason sees oh, Carl, Carl Shepherd to Jonathan Mason. Ana, koia ko te mutunga. So it is Tauranga Moana. They beat last year's winners of this very section, the 40 men's final. Mō te tau 2025. E mihi ana ki ngā kapa e rua nei. I a tātou e ahu atu ana ki te whiringa toa e kainamu mai nei. Coming up next we have the senior mixed final between Te Āti Haunui a Pāpārangi and Te Arawa. Kia ū tonu mai. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraise, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether they're a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Kia ora, nau mai hoki mai. Ko Te Arawa tērā, tētahi o ngā kapa kei tēnei whiringa toa, Senior Mix Final, Senior Mix 27 Women's, 30 Men's. Nō reira, me pakeke ake ngā wāhine i te 27, ko ngā tāne me pakeke ake i te 30, 30 piki ake. Te Arawa are the champions of this title last year. Nō reira, ko rātou anō e whakangungu ana i te taitara nā rātou anō i toa i tērā tau. Ko rātou hoki te kapa ka tīmata i tēnei tukinga. So Te Arawa will start off this final, a final that they won last year. Ko te pātai ia, mena rānei, ka taea e rātou. Daniel Groot will start off this game for us. Kei tana taha matau, Dylan Irihei. Kei tana taha maui, Taylor and Kiwi Stock. After this final, we will have the Masters Mixed final between Te Matau a Māui and Ngāti Hine. So, in essence, this is our second to last final here on Field 4. E rere ana ngā mihi ki a Whakaata Māori, Māori Plus, coming to you live wherever you are. Also, live on Channel 19, I believe field, not field 1, but the main field is on Lanier at the moment. Engari, koia nei, ko te tukinga e kainamu mai nei. Te Arawa, Cameron Walters there, Dylan Irihei, passes it to Taylor Ann. Watch out here for Mokonuiarangi. Wow. Touch is called, but Dylan Irihei, what a way to start this final, the senior mix final. So 27 is the age, the minimum age of the women that we'll see playing here. 30 is the minimum age of for men. Koirā te, te tuaono o ngā pā. And this is Te Āti Haunui a Pāpārangi. Turnover ball here. In the middle we have Mokonuiarangi, we have Taylor Ann, and we have Scotty Thompson. He waiwai hou, kua uru mai ki tēnei kēmu. Wow, what a pass there to Javi Ma. Scores the first try for Te Arawa. What a pass. Sean Brown here with the ball, passes it to Akira Mako. Back door is Baba Taurua, but it's gone to the right here. And just like that, scores are even, 1-1 to both teams. Te Arawa here. Hirini Houia. Picked up by Jazz McGarvey. 12 meneti e toi ana i tēnei haurua tuatahi. It's only the first half, only the first few minutes. Engari e rongo ana i te taumahatanga, i te hiakaitanga o ngā kapa e rua nei. Forcing an error. Te Arawa here, making some ground. Dylan Irihei passes it to Cameron Walters, back to Irihei. Scooped up by Cameron Walters, passes it to his left. I think that was Moko Nui Ma who scores that try. The second for Te Arawa. He's having a fucking weekend, man. Oh, aroha mai, mo ngā kupu kangakanga. Engari, i runga ake tātou, even his teammates have said, Moko Nui Arangi has had a good weekend of playing. Ko te pātai ia, can they defend their title they won last year? Hei ngā meneti 25 kite ai. This is Te Ati Haunui a Pāpārangi. Sean Brown, Steely Koro looks to the right. She's there. Kua ōrite anō ngā tatauranga rua ki ia kapa. Put it down, Jared. Put it down. Taylor Ann there. Tāne Tiki, Kao, ko Eruera Osborne. Eruera Osborne and Jazz, Inia McGarvey. I believe Eruera Osborne's also a long distance runner as well. And number 16, runs a lot of marathons, half marathons as well. This is Jazz, Inia McGarvey. Eruera Osborne looks to the right. Who does he see? His teammate. She had to do a little bit of mahi, but did she get there? Yes, she did. Javi Ma, what a, what a try. Kia piki ake a Te Arawa, kia arahi mā te kotahi kaute, toru ki te rua, with 6.5 minutes gone already. It's Te Arawa leading by 1. Wow. And a reply within 20 seconds. From Te Āti Haunui a Pāpārangi. Kia ōrite anō ai ngā tatau, toru ki ia kapa. 7 minutes gone, 6 tries in total already scored. It's a reflection of just how talented and how fast and fit both teams are. Yeah, don't drop our head in the box, boys. Stay up. Come, fella. This one, go. Unlucky, bro. Unlucky, bro. It was Liana Nepia. We've got Hone Taurua to the left of our screen. Bernard Matthews goes in for the dummy. Bit of a step. Passes it back to Hornet, who sees one of the girls floating by herself on the wing. Toru ki te whā ināianei. Te Arawa looking to score their fourth. Dylan Irihei to Mokonuiarangi Mā. To Cameron Walters. This is Dylan Irihei to Moko. What can he create from this? Kua hāmene hea. Kua hāmene hea uh, Te Arawa kāore i whakahoki tika i te pōro. Tyson Maneana finds Liana Nepia on the left wing. Kia piki ake ai a Te Āti Haunui a Pāpārangi mā te rua tatau ināianei. Ko rātou e arahi ana, 5-3. We are in the final 4.5 minutes of this first half. Mō tēnei whiringa toa i waenganui i ngā kapa senior mix. Scotty Thompson. Scotty Thompson to Eru Osborne. Scotty Thompson here to Taylor Ann. Kahurere Moa Aki rāua ko Steele, kao, ko Michael Cocker. Out to the right wing. Did she get there on time? What a try. And what a way to go into the second half. We've got about e toru mineti e toi ana a, e arahi ana a Te Āti Haunui a Pāpārangi mā ngā kaute e toru ināianei. Within the last few minutes, ko rātou ka whakawhiti i te rārangi piro mō ngā wā karapīpiti e toru. So, three consecutive tries to them. Tane Tiki Takiura to Mokonuiarangi, but does a bit of a step there. Elena Kingi, what a try there. He uri no Tapuika for Te Arawa to close the gap to 2 points. Ana, rua me te hāwhe, ngā miniti e toi ana i tēnei haurua tuatahi. Ko Te Āti Haunui a Pāpārangi tēnei. Bernard Matthews, did he get it over? Karekau, koira hoki te pā whakamutunga i taua hunga. Kotahi miniti me te hāwhe e toi ana. Kei a Te Arawa te pōro. Trying to get out of their half. They've opened up the field nicely. Great connection here between their handlers as well. Great speed with the ball and shifting space as well. E te rongo o tātou i ētahi kōrero e mea ana, touch without the ball. Te Āti Haunui a Pāpārangi. E kawe ana i te pōro. Michael Cocker here. But it's Sean Brown that says the dummy. Tries to pass it to Akira Mako. Just a little bit too deep. Tērā pea mā tēnei tākaro a Te Arawa e mutu ai te haurua tuatahi. This might be the final set for this half. Te Arawa trailing by two. Wanting to bring it down to one. Got about 10 seconds to do so. Touch is called. 5 seconds to go. This might be the final play for us. That is half time. So it is Te Āti Haunui a Pāpārangi leading 6-4 against the defending champs Te Arawa. E haere ake nei ko te haurua tuarua in the senior mixed final. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for oh, developing? Time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Hey. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Hoki mai anō, welcome back ki tēnei haurua tuarua, te whiringa toa, ngā whakataetae pāwhutupōro Māori o te motu. This is the senior mixed final. Women, 27 years and up. Men, 30 years and up. Ko Te Arawa, te kapa i toa i tērā tau, but it is Te Āti Haunui a Pāpārangi who are currently leading 6 points. to 4. In 15 minutes, we will find out if there is a new champ, a new title holder for 2025, or if Te Arawa can defend the title that they won last year. At the moment, though, it is Te Āti Haunui a Pāpārangi within 20 seconds, scoring their seventh try and making the job for Te Arawa a little bit harder to come back from. Heoi anō, in touch, he roa te 15 mineti. 15 minutes can go a long way, especially when you see just how fast these players are. Daniel Groot there being touched by one of the girls from Te Āti Haunui. On the left here, Tane Tiki Takiura. Coming in is Scotty Thompson. That's the sixth touch. Te Āti Haunui a Pāpārangi doing everything that they can. I think that was Akira Mako there. Within 2 minutes, they've scored twice and they've even doubled Te Arawa's score. Mokonuiarangi here throws it right out to the left wing to Javi Ma, who scored in the first half. Jazz here. Jazz Inia McGarvey. Taylor in to Jazz. But it is a turnover ball. Te Āti Haunui a Pāpārangi defending their line. Turnover though. So it's a chance for Te Arawa. Cameron Walters here. Passes it to his right. To Eruera Osborne. Passes it back to Scott to Cameron. On his left there is Scotty Thompson, who has the ball right now. Eruera flanking. This is Amy Unuwai to the left. Edward Osborne with the ball. Scotty Thompson looks to his left and to his right, looking for a reset. This might be the next play. Back door, which is intercepted by one of the girls from Te Āti Haunui a Pāpārangi. Nice yardage here from Te Āti Haunui a Pāpārangi on their second touch. Akira Mako to Sean Brown. Scooped by Te Arawa. Looks to the left there. Under 10 minutes to go in this final, the second to last final seen here on field 4. Tyson Manaena there. Follow, follow. Te Āti Haunui a Pāpārangi. From Wayne Poutini to Aaron Paranihi. What a try there to Aaron Paranihi, their ninth of the match. Kare anō a Te Arawa kia whakawhiti i te rārangi piro i tēnei haurua. He tohu i te pakari o te taha ārai a Te Āti Haunui a Pāpārangi. Some gun players here in Te Arawa. It's not able to divide the defence of Te Āti Haunui a Pāpārangi. What a try. If that was awarded, and it is. Dylan Irihei. Beautiful individual play. Brilliant instinctive play. Smooth footwork. Leaving the defenders flat-footed. Just a pure class try right there. Dylan Irihei scoring Te Arawa's fifth try. While Te Āti Haunui a Pāpārangi sit on 9 at the moment. This could be another opportunity for Te Arawa to claw back. We've got around 7 minutes left, plenty of time. Kahurere moa āki. Kāre au i te kite i te nama o tērā kaitākaro no Te Arawa, but great news for Te Arawa supporters. They've gone up and scored 2 consecutive tries to bring that gap down to 3. And with 6.5 minutes to go, they keep playing the way they are. We're in for an exciting match. Te Āti Haunui a Pāpārangi, leading by 3. Tyson Maniana there. Passes it out to the right wing. Still had to do a bit of mahi there. I te mea i reira tana kaiārai, but wow, what a run here. What a run. Dylan Irihei just caught there. We remember him. Koia hoki tērā i whakawhiti i te rārangi pero. Eruera Osborne, Scotty Thompson. Defenders are right there though. I think that's Moko Nuiarangi Mā. Recount. So reset of touches. And we quickly see some of these Te Arawa players make their way off because they've been allowed another 6 touches. This is Daniel Groot making his way to the field. With the ball now, Mokonuiarangi mā. Another try there for Mokonuiarangi. What a game he's played today. Not just today, but also this tournament. Two. That is the score. That is the gap between both teams now. It was four at one point. It was five at one point, aroha mai. Engari, kua whakawhiti a Te Arawa i te rārangi piro mō ngā wā karapīpiti e toru, nā wai rā, kei raro noiho mā ngā tatauranga e rua ināianei. Now, I'll be, we were talking about the Te Āti Haunui a Pāpārangi defence at the start of this half. It's now the same with Te Arawa. They find a hole though. Double digits. Mō te kapa, nō Te Āti Haunui a Pāpārangi. Toru me te hāwhe meneti e toi ana. Me eke a Te Arawa i te rārangi piro o Te Āti Haunui a Pāpārangi mō ngā wā e toru kia pai ai te noho ōrite o ngā tatauranga. Huge feat in front of them. Amy Unuwai to Daniel Groot. It's a turnover ball. Under three minutes to go. At the moment, it is Te Āti Haunui a Pāpārangi. We can't say anything for certain yet. Nice backhand pass. Touches four hands to get to Liana Nepia, and that could possibly it, be it. Mō ngā toa hou o te whakataetae, mō te reanga senior mixed. I know that Te Arawa won't give up without a fight. 2 minutes 10 left. They need to score four times. Mokonuiarangi, number six for Te Arawa. Passes it out to Javi Ma. Taylor and there is the dummy. Back to Mokonuiarangi. Edward Osborne there, dummy. Tries to pass it out to Nadine Stone. Ah, iwa tekau he kona e toi ana. E pai ai, e pai ana te noho a Te Āti Haunui a Pāpārangi. And as we near the final minute of this final, senior mix final for 2025, the title will be going to a new home. Te Arawa have done well to try to defend their title, but on the strong second half, especially at the beginning from this team here with the ball, i koke, and they didn't look back. 45 he kona e toi ana. Te Arawa, however, will play right to the bitter end. Me mihi kia rātou. What an exciting final we've seen here. And just the reason why this Te Arawa team is featured in the finals for a few years. Engari he kāinga hou. Ka hoki atu te taitara nei ki Te Āti Haunui a Pāpārangi. Inā rā, kua toa i a rātou tēnei tukinga 11 piro. ki te whetu. It is Te Āti Haunui a Pāpārangi, your new winners of the senior mixed final, winning 11 points to 7. E haere ake nei, coming up as our final final here at in Field 4. It is the Masters Mixed Final between Te Matau a Māui and Ngāti Hine. Kia mau tonu mai. Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadec decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 120 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in this. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful. Nau mai hoki mai. Koia rā ko Ngāti Hine. Ā, koia ko Te Matau a Māui. Ko ngā kapa kua tae ki tēnei whiringa toa. Nau mai haere mai. Welcome to our final, final here, our final match here as well. On field 4 here at the Māori Touch Nationals mō te tau 2025. Uh, koia nei ko Masters Mix, nō reira, 35 tau piki ake mā ngā wāhine, 40 tau piki ake mā ngā tāne. E rere ana ki ngā, kia koutou katoa, e matakitaki mai na. Thank you for tuning in to us, not only today, but also over the weekend. Ka tika me mihi hoki ki ngā ringaringa me ngā waewae. A big final mihi to Whakaata Māori, Māori Plus. Mei kore ake rātou i whakapāohotia ai ēnei kēmu mō te kore utu ki ngā tāngata puta noa i te motu nei, otirā i te ao whānui. He mihi hoki ki ngā kaitautoko, Bayleys Real Estate, Caltex, Nativa, Apollo Projects. Ā, he mihi hoki tēnei ki Te Taura Whiri i te Reo Māori mō ā rātou whakapaunga kaha whakaheke werawera. Nā, e whakapāohotia ana te katoa o ngā tukinga kua kitea i roto i ngā rangi e rua nei ki te reo Māori. So this is our final game here, our final on field 4. It's been an awesome weekend of touch. Nā mātou te waimarie, very uh, lucky to be one of the commentators. Mā Te Matau a Māui tātou uh, tīmata ai. So it'll be Te Matau a Māui that starts this game. E rima ngā katoa ngā kapa i rēhitatia mō tēnei reanga i tēnei tau, ko te Raki Paewhenua, Tauranga Moana, Maniapoto, ā, ko ēnei kapa e rua nei, ngā kapa i tae ake ki ngā whiringa toa. Ngāti Hine me Te Matau-a-Māui. I te ata hāpara nei kite ai tātou i a Ngāti Hine e tākaro tonu ana i tēnei pātiki tonu. Uh, they play Tauranga Moana in the Masters Mixed semi-final. And because they won that game against Tauranga Moana, kua piki mai rātou ki tēnei whiringa toa ki te tākaro ki a Te Matau-a-Māui. Te Matau-a-Māui beat Maniapoto in their semi-final kia whai wāhi atu ki tēnei whiringa toa. Ā, ko ake nei whakaingoatia ai ngā ingoa katoa o ngā kaitākaro katoa kei ngā kapa e rua nei. Heoi anō, Dallas Fraser sees one of his teammates te taha mauī rā. Engari, ahakoa kāore i eke, kua hāmnehia te kapa o Ngāti Hine. Nō reira, e ono katoa ngā pā. It's a new set for Te Matau a Māui. Colin Hokianga here. Nice defence from Ngāti Hine. Dillis Frazier. They'll try to look to reset. Colin Hokianga. Ball goes to the left, then to the right. Engari, he pakari rawa te taha ārai a Ngāti Hine. Ko Ngāti Hine tēnei. First time with the ball this final. Te Matau a Māui. E aru ana kia puta i te haurua nei. He waewae hou, he waewae kakama kua uru mai mā Te Matau a Māui. Perfect scoop here. I think that was Dan Wainga. Fast on his feet. Not able, however, to break away from the Ngāti Hine defence. Irina Waikaire, here she is here, passes it to her teammate. That was Christian Prime. Engari, e ai ki te kaiwawao, me hoki atu. Te Matau a Maui. Caught not resetting properly. Me hāngai tonu. Me aro hoki te tinana ki mua. Ray Schultz. We heard his name a lot this morning. Try to pass it out to Lara Cooper. Engari i reira tētahi kaiārai. David Tāpene here. The ball's been played. Needed to be picked up. Nā, kua hāmene here, I think, because he was dummy and touched while being dummy, not knowing that the ball had been played and was just lying there. It's when knowledge of the game comes in play, and of course, Te Matau a Māui knew the rules. And they are Te Matau a Māui, beautiful power coloured uniforms they're wearing. Anaru Bartlett was able to start that set to Riley Cooper before falling, and there's no one to the left wing. Te Matau a Māui score the first try of this final mixed Masters final. 35 women's, 40 men's. Me pakeke, me pērā hoki ngā tau o ngā kaitākaro katoa nei. Out to Peter Prime. Comes into Irina Wikaire. Out to Arama Prime. I think Peter Prime, that was Peter Prime there. But he was touched. Peter Prime with the ball once more. Kei tana taha maui, ko Erena Wikaire. Arama Prime and dummy find someone. And I'm going to say Clive Campbell. Kia ōrite ai ngā tatauranga ki ia kapa ināianei, kotahi ki ia kapa. Kua hipa te whitu miniti i roto i tēnei wāhanga tuatahi o te tukinga nei, o te whiringa toa nei, mō ngā, mō te kapa hanumi. Colin Hokianga with the ball. Looks to get Dallas Fraser as the dummy. Ngari i raru raru rātou. Ko Ngāti Hine tēnei. It's either they're taking their time on attack or Te Matau a Maui are just flying, coming back the 10 metres and just pressing the defence towards Ngāti Hine. Kia kaua ai e tuku ki mua. Te Matau a Maui on their third touch here. Nice intercept there by Lara Cooper. Lara was had a bit of um, pressure on her, but she caught that ball with ease. Ngāti Hine out of their half. This is Arama Prime. He's been in Prime all weekend. Finds, I'm going to say Peter Prime. Engari ai ki te kaiwa wao, kāore i eke. Kua hāmnehia a Ngāti Hine i te mea kāore i hoki te katoa o ngā kaiārai mā te 10 mita because they didn't go the full 10 metres. They were penalised and kua whai hua a Te Matau a Māui nā tērā raru kia piki ake mā te kotahi tatauranga ināianei. Ko rātou e ārahi ana, ā, e rima meneti e toe ana i tēnei wāhanga tuatahi. So it is Te Matau a Māui leading 2 to 1 in this Masters Mix final. We've got 5 minutes to go in this first half. I te mea 15 meneti te roa o ngā haurua e rua. Christian Prime with the ball, throws to Rimu Prime. Tokomaha ngā Prime kei roto i tēnei kapa. E whā ngā Prime kei tēnei kapa o Ngāti Hine. Te Arepa Mōrehu, throws it to Christian Prime or even Lara Cooper. Great yardage here from Te Matau a Maui. This is the final, final touch. Recount i te mea i pā a Lara Cooper ki te pōro. Nō reira, e ono pā anō tā tēnei kapa a Te Matau a Māui. They'll look to just compose themselves. And within the second touch, kua eke rātou mā te kotahi piro kia arahi ai i tēnei tukinga toru kaute ki te tahi. So it is Te Matau a Māui now leading 3 to 1. You good or no? See, you good or no? 1B, set C. 1B. Oh, what we got? We're going to go, we're going to send you up. So we're going to move it up. I'm just dropping front you. Yeah, come into me, yeah. I'll go far left. Yeah. But just watch, if we're going to spin around that left side, I'm going to come back to you. Ngāti Hine. This is David Tapine here as dummy looks to find a support person. He's still dummy. He needs to let go of the ball. He does. What a try. Beautiful try there. E arahi ana Te Matau a Māui, rua mā te kotahi piro ināianei, rua piro ki tā Ngāti Hine, e toru ki a Te Matau a Māui. Ana, e rua miniti e toi ana i tēnei haurua tuatahi. So, as we near the final 2 minutes, it is a one point ball game again. Ko Te Matau a Māui tērā e arahi ana i tēnei wā. Anaru Bartlett here with the ball. Dan Wainga throws it to He was so fast I missed his number. Within a minute, both teams have scored. Ā, i a tātou e pātata atu ana ki ngā hekona whakamutunga o te haurua nei, kāore e kore he mea hei hiki ake i te kapa. What a better way going into the halftime score. What a intercept there from Wade Brunston. I think he was pushed outside. Wade Brunston with the ball. Also played for Tūranga Nui a Kiwa in his time. Kua rua ia e tākoro ana i tēnei hākinakina. Wade has represented his region of not only Tūranga Nui a Kiwa Te Tairāwhiti, but I think he also played for Auckland back in the days too when he lived there. Now he is playing for Te Matau a Māui. He's got a lot of knowledge, Wade Brunston. Can they get something from this? Koira te pātai. You can feel the pressure from both teams now. You know how both teams want this one. Marshall McLeod there is dummy. Passes it out. Think e rua ngā pā kei te toi. Marshall out to Shah Wilkins, who is touched. This might be the final play. It is. I te mea, that is our halftime hura. And gosh, what a game we've seen in this first half. E haere ake nei ko te haurua tuarua for the Masters Mixed Final. Do you think the other sports kind of owe touch a little bit of like thank you for developing? Big time. There's a lot of people that have transferred from touch. I've always credited touch for those skills. It needs a bit more love. The People's Game ki Māori Plus me Whakaata Māori. Sport is about more than just the game. It's about going from teammates to best mates. It's the high fives and helping hands. It's learning when to back yourself or back your buddies. It's actually being excited to get out of bed early on a Saturday. Sport is about more than just the game. That's why Caltex is proud to help fuel school sports. Girls are twice as likely to drop out of sport. That's why 2 Degrees is committed to fighting for fair for women and girls in sport at every level. Get your Support Her merch and keep her in the game. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Hoki mai anō, koinei te haurua tuarua o tēnei whiringa toa i waenga i te kapa o Te Matau a Māui me Ngāti Hine. So, with 15 minutes to go, we will know who the victorious team is in this Masters Mix section. Koia nei hoki ko te tukinga whakamutunga kei konei kei te pātiki nama 4. Waimarie katoa mātou, kua whakapāohotia ngā kēmu katoa e Whakaata Māori i ngā pātiki e ono. If you're just joining us, gosh, you've missed some amazing touch. You can feel just how much this title will mean to both teams. Engari, only one team can win. Ko wai te kapa katoa. Ko Ngāti Hine tēnei e pupuri ana i te pōro. Kai raro mā ngā kaute e rua i tēnei wā. Peter Prime here. Passes it to Arama Prime. We've also got Erina Wikaire to the right here. And she scores. What a way to start the second half. He raruraru kua pā. He nui ake ngā kaitākaro tāne tēnā i ngā kaitākaro wāhine, but it's an easy mistake to make. Nō reira, tokotoru me tāne, tokotoru hoki me wāhine. This is Te Matau a Māui leading at the moment. I think the score is 4-3 to Te Matau a Māui, so the lead is only one. Looks out to the left there. What a try. So that 1 point deficit was short-lived. I te mea, Te Matau a Māui scoring their fifth try to Ngāti Hine's 3. As we know, Ngāti Hine scored in the first 20 seconds of the second half. Yeah, well, as soon as I bounce, they're coming to me. They're like, no, we'll take him instead of you. Easy. Peter Prime here. Looking to pass it out to the wing. 2 touches there. He is dummy, and I think he did get touched while being dummy. Marshall McLeod there, number 10. He knew to try and touch the dummy more than trying to find someone who he was going to throw it to or pass it to. Marshall McLeod making some yardage here. Engari ai ki te kaiwawao. Kua hāmnehia Ngāti Hine could come back and capitalise on that mistake. Clive Campbell passes it to Peter Prime. Arama Prime there as well. I was wondering why they were going backwards. I te mea kua panonitia ngā kaitākaro. Usually you see players sub while they're on attack. Ā, ko Te Matau a Māui tēnei. We'll see a few subs come off now, making their way to the left. Here we go. This is Te Matau a Māui. Intercepted there by one of the primes. Kyle ko David Tapine That's Ruth Bernard. Emmeline Croft. Bit of a side oma here from Ngāti Hine. From Christian Prime, Lara Cooper throws it to Te Arepa Mōrehu. Christian Prime, Te Arepa. We'll soon see some magic as we near the final touches of the set. Te Arepa Mōrehu here. E ono anō tā Ngāti Hine, so we see a brand new set of six. I te mea i hāmnehia a Te Matau a Māui. Te Arepa Mōrehu throws to Christian Prime. Christian just trying to find a player or a space. Rimu Prime here. So it's been mostly Christian Prime and Te Arepa Mōrehu with the inclusion of Rimu Prime. Anea Rimu Prime. It's been a e, um, e rongo ana i te taumahatanga, i te hiakai, ngā kapa e rua nei ki te toa. Bit of argy-bargy we've seen uh, from both teams here in this final. Christian Prime there, just trying to find a space. I think this is the last touch as well. That was the last touch. Marshall McLeod to Shah Wilkins, out to Riley Cooper, to Dallas Frazier. It'll be Dallas Frazier and Riley Cooper. It's dummy. I think he was touched as well. Nā kua hāmnehia uh, Te Matau a Māui as we are now into the second half of this final half of this final. Mō ngā kapa hanumi, Masters, 35 tau piki ake. Ma ngā wāhine, 40 tau piki ake ma ngā tāne. In 7 minutes we'll know who our champion is for 2025. I tēnei wā e arahi ana Te Matau a Māui mā ngā tatauranga e rua, inā rā, kei rātou ngā tatauranga e rima ki tā Ngāti Hine e toru. Ahakoa e kīia nei te papa tātai e rua noa iho, I can tell you, e toru kē ngā piro kua whakawhiwhia ki a Ngāti Hine. So it is a two-point ball game. Ngāti Hine 3, Te Matau a Māui 5. Ngāti Hine only scoring once this half. What a run here. Can she get it? She does. What a touch. That was a try-saving touch there out on the right wing. He was dummy half as well. E rima mineti e toi ana. 5 minutes to go. Anaru Bartlett with the ball. Candace Timms going to the right-hand side. They bring it back to the left. Wade Brunson here throws to Jared Cutter, who then throws it to Dan Weinger. Bit of a collision there. Whā miniti e toi ana. Oh, just a lack of communication there. I pōhēhē ia i tana taha matau, tana hoa, engari e muri kē ia i a ia. Jared Cutter there trying to tiptoe his way away from the defence. Passes it to Riley Cooper. Shah Wilkins passes it to Jared Cutter. Riley Cooper here in for the dummy. Passes it back to Jared Cutter. Ko te tuawhā tēnei, e rua ngā pā kei te toi. Dallas Frazier back to teammate. And he gets it down. 6 points Te Matau a Māui, Ngāti Hine 3. Kua pūruatia ngā piro, kua whakawhiwhia ki a Ngāti Hine. E toru miniti e toi ana i tēnei whiringa toa. Nā, ahakoa kua kitea e tātou, roto i ngā rangi e rua kua taha ake nei. Some tries scored in within 20 seconds. He uaua pea mā te kapa o Ngāti Hine ki te hoki mai, but I know they'll do whatever they can to bring that deficit down. Christian Prime, he's had a blinder weekend. Kotahi pā kai te toi. What a try. Nice, beautiful try. Kyle, e ai ki te kai wawao. I pāngia ia e tētahi nō Te Matau a Māui. E rua miniti ki te toi ināianei, 2 minutes to go. All Te Matau a Māui needs to do is hold the ball, make as many yards as possible. Nā, kua panonitia ētahi o ngā kaitākaro kia hou mai ētahi kaitākaro hou. And with changes brings a bit more energy to the team. I te mea kai te kaha whītikina tātou e Tamanui te rā ki konei ki Rotorua. Beautiful conditions here in Rotorua. 90 hēkona, 90 seconds left. Nā, ki taku whakapae, he āhua uaua ki te whakawhiti i te rārangi piro kia toru ngā wā. Ahakoa e mea ana ngā tatauranga i konei e mea ana kei e rua noa iho ngā piro kua whakawhiwhia ki a Ngāti Hine, e toru kē. Kua piki ake ki te whā ināianei. Still leading by two. The score is 6-4. And with 45 seconds to go, Māmā te kī, kua toa i a Te Matau a Māui te taitara mō te tau 2025. 30 seconds to go. This is their second touch, four more to go. All they need to do is look after the ball. Nothing fancy. And as I say that, if you ki te pai hau Maui, with five seconds to go. Te Matau a Maui are your champs for the Masters Mixed, winning 7 points to 4. E rere ana kia koutou katoa. Tēnā koutou i whai wāhi mai ki tēnei hōtaka o Whakaata Māori. Mai i a mātou i konei, kia pai te rā, hei konā! Deck out your space with our lowest prices. Cabot's 10 litre Aquadeck decking oil, $193.90. Monarch decking applicator kit, just $48.20. Where you find a competitor's lower price on the same stocked item, we'll beat it by 15%. Lowest prices are just the beginning. This isn't an ad about four-wheel drives. It's about knowing the place, as well as the locals. You found the place. That's a good start. Built by my great-grandfather 20 years ago. It's time for action. We are working to reduce the impacts of climate change. Because nature is not a resource, it's a collaborator. Nativa, leading with nature. We love seeing sport in young people's lives. We know it plays a, a huge impact in, in what they can do and the opportunities that they have. And funding is a real challenge. Uh, we know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and, and being one of those kids myself who played sport, I know how much it, it defined who I was. When I was 12 years old, I made a rep team in, in soccer. And the guy, the manager stood up and said, right, the fundraiser, the, the tracksuits are only $20. And my mum looked at me and she started crying and she said, I can't afford it. And now being able to take that and go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who um, are going through through tough times. It's a real privilege, but you know, for us, we want to see others get involved in it. This is not a selfish thing for Apollo. This is about how can we get the bigger community, the bigger, um, whether it's construction or other businesses, to get involved in this. Look, there's so much need in the schools, and it goes beyond just sport. There's, there's arts, there's culture, there's a lot of things that kids miss out on. And so to have businesses step up and want to be involved and to help is a game changer for schools. It really is. They're so grateful for it, they're so appreciative of it, and they do amazing things with it. So every dollar has a huge impact on helping these schools. It's why we get out of bed now. We now have staff who've joined us who say that's the reason why they joined Apollo. Because they know that when they come to work, they contribute to something that's just greater than, than our business. We worked out a little while ago that being part of the community was a part of who we were. And uh, we sort of call it now our sort of purpose is building communities. And that's just not the physical build, it's actually been able to help and contribute to the communities we operate in. And you know, when we now pitch to our clients the project, it's the very first thing we talk, talk about. It's not the last thing, it's the first thing because clients want that, you know, whether they're a council, whether a corporate, it's part of where they want to go. And when we can show them what their building is doing away from just the physical structure, they're having an impact on the communities. It's, it's very, very powerful.